Дуьххьара тӀом бакъбина, вот и ду, и чекхбаьлла, юха оцу тӀеман результат ган а гина, нах бара-кх, сан гергара бара, бовзуш бара. ШолгӀа тӀом болуш хенахь, гӀур дац шаьш, дам тӀе тӀом бийр бац шаьш. Шайн хилла долу баркалла, шайн хилла йолу отношение хаьа шайн бохуш, разочароваться дина дукха вай. Дукха нах бара. Аьтта дац, вала дац аьтта. Доьзал бу стагана, цхьа наха жоьлгал хӀума лелош, аьтта ма дац, ара а ваьлла, юха лела. Лела ма ца ло цкъа. Аьтта ма дац, и ма ду вай, вай тӀемаш ца оьшуш бу. А хӀара вайн жихӀад тӀедиллина ду. Вай цхьамма дан дезар долуш ма ду и. Хьо болташ дичахь волуш ву, нормально пачхьалкхе таӀийна чу вуллур ма ву и стаг. Къоман бала байта гӀерташ ву бохуш. Шу идеологи опасный къоман аьлла дуй. И ду, и ала гӀерташ вара-кх со, ветеран. Вот и ду, действительно, даже муха эр дара вайга. Цхьа хӀинца дуьххьара тӀом болуш Дудаевский гварди яра, там 10 эзар саг вара моьтту суна уьш. Вообще эскар юкъахь хилла боцуш болу нах машен дӀаюхке, зудчун и чӀагарш уьш дӀаюхке, герз оьций, шен киснара кху мичара доккхий, патармаш оьций, лачкъадой цхьаьнгара доккхий. Иштта хуьлий цхьа букъул даггара ара а бан лелла болу нах, цара, хӀан, тхо оха кхин тӀом бийр бац, тхуна кхин тӀом бан ца лаьа иза ала, кӀезиг болу ма бац иза, оццул дог долу нехан. Эшочо Хаттаб. Первый тӀем тӀехь дӀахаьдда цунна гергара, шолгӀа тӀем тӀехь суна цкъа бен гина вац со гӀали чуьра арадовлучу хенахь. Лам чу кхочучу хенахь Хаттаб ву, Ахмадов Рамзан ву, Сакараев Мухьаммад ву, Шемли ва Ширвани ву, масийтта говра ю цаьрга, Шемил хьавало дуьхьал бохуш бу, Шемли ког баьккхина. Уьш массаьрга Ширвани кадам бу, ас ву кхаьрга вистхуьлу, Хаттаб соьга вист ца волу, хӀунда аьлча дагавогӀу цунна тхойшинна хилла долу къамел тап аьлла, цхьа мостагӀа волуш санна дац. Ас кхин цуьнга хӀума ца элира. Суна Хаттаб тӀом баьккхина стаг ву, шолгӀа тӀом баьккхина стаг ву, Хаттаб ву, кхин иштта бу. ШолгӀа тӀом баьлча ас ойла йо, Делахь, хӀун дан деза кхин аьлла. Со Ботнехе а ца вахана, Новолаке а ца вахана, баханаш гина суна. ТӀом бина нах бацарий хаьа суна, уьш эгӀа а бина. ШолгӀа тӀом баьлча хӀун дан деза те? Ойла йо-кх сан, дӀаваха веза те, дӀа а ца вахало со. Ну, суна коча боьллинарг ву ас, жамаӀате ала, шу цхьа а тӀом бина а йоцуш, юьллал яьлла лумаш юй? Шу ду шуна аьлла тӀом баьккхина. Ахь нехан бехк ма бац, ас бехк ца буьллу, ца бичи, сабар де, суна оьшуш доцчул ма ахь коча боьллина. Хьо вийчий суна паргӀато ма ца хуьлу, ахь нах ма бу бойуш, хьо ахь бӀаьртах салтий вехь болуш пайда ма бац, хьо герой хилчи, вай, хьан геройза цхьанне а оьшуш яц. ХӀокху ахь лелийна долу хӀума ахь нохчий, баьххина нохчий къоман цӀе, ахь беана сингаттам, вот и ду вай дуьйцург, ахь муха, Басаевс муха тӀом бира, хӀара и нам это не нужно. Бехк аша дина долу хӀун дуй, зулам дуй чу дина, вот и, хӀунда аьлча вай иштта делахь, кхин дӀахьур ма ду кхаьра, уьш хьеста беш делахь дуй. Ара кхин нах гойр ма бу вайн. И хабарш дуьйцуш. Суна зулам дина-кх Хаттаб. Суна моьтту и герой. ХӀун дина герой? Хьо ваьлла-соьлла чӀогӀа ву, цуьнга ахча хилла кхин хӀума дац. Хьуна хьайл чӀогӀа майра хетий? Хьо таг вац, Хаттаб, хьуна чӀогӀа хеташ, хьайл майра а хеташ волу, хьо таг вац бохург ду и. Хьайн махка верба, ваьлла хьалха а ваьлла, хьан махка верба чу бен. Хьо хӀунда вац хьайн махка верба таг? Хьо таг вац бохург ма ду, цунах авторитет ду, леладу. Цуьнга ахча дара-кх просто. Цундела и хӀума ша гӀалаташ дуй дийлан долу нахера, уьш дийца деза. Хаийта. Вайна хууш дуй, и шолгӀа вот ушалчу ког ца баккха, шолгӀа чу ца вала ветеран. ТӀекхуьуш болу кегийрхошна хаийта, нах идеализировать бан а мегар дац, цхьа бидал бахийта а мегар дац, олуш хӀума ца баьккха беллира. Дерг ду ала деза, довзийта деза бакъдерг. Хьо цхьа пачхьалкх дӀахоьтту хӀума дича, вай ма яра оценка лур ю-кх цаьрга. Диканиг, вониг, мел долу къасто ду-кх вай. Оценка лур ю-кх. Но тахана вай хесто буьйлахь хир дерг хууш ма ду вай. Оцу майралли хӀара, кхин мел долу дицдина, цхьа майралла хьалаьцна и дуьйцуш, майра хилли гуш ду. Цхьа майралла хьалаьцна важа мел болу къур буй кегийна болу, и цара чу деана зулам. Цара и тӀом балли лелийна жоьлгал и дийна нах, хӀинца Ахмадов бара хьестош, и рукхуш майра ши таг вара, ши чӀогӀа майра дӀакхелхара. А цара лелийна долу нахана тӀехь къоман дина долу зе, пачхьалкх ца кхоллийтар яа ду цо, я? ТӀаккха нах уьш геройш бу бохуш, хьо Ӏийр бай. Хаттаб майра таг вара, къонах таг вара бохуш Ӏийча, цо дина долу къоман зе ца дуьйцуш Ӏийча, тӀаккха кхунна хӀун хир ду кхидӀа а? ХӀетий шу? ХӀара серьёзно хӀума ма ду хӀара. Вай цхьа нахана геройш, медалаш охьакхерташ дац и вай. ХӀара къоман хьал ма ду хӀокху. ХӀунда ду хӀокху хьал тӀехь? Почему мы вот сейчас находимся в этой ситуации? И ма ду обсуждать. А вукхарна ми даш, и хӀумаш дӀа а оьхкий ву, кхин дӀа хӀун ду? Кхин ойла ца ю вай? Цхьа нохчичо ледар стаг я цхьа Хаттаб чӀогӀа стаг вара, хӀара вара, важа, хьо хӀун деш хила те олу цхьа? Ва хьуна авторитет бира хьан меттана? Хьо хиъна Ӏаш и чӀогӀа стаг хьеста а веш. Хьо хӀун де? Хьо мила вара? Хьо ва мила ву? Хьайн махкахь долу-м цуьнга дӀа а делла. Цуьнан цӀерца а лела. Суна дагадогӀу и первый тӀом дӀабаьлча, оппозицехь хиллаш тӀехь, меллаша цунна тӀекхача вистхуьлуш, маллелха, схьалелха. ХӀара кхахьпанал юй лелош. Цунна, конечно, цунна гуш ма бу нохчий. Цуьнан отношени кхечу кепара яра-кх нохчий. Дера яра-кх. Гуш ма ду хӀинца, ца гина дара а дан. Масийтта батт хилла-кх со цу юкъехь, первый тӀем тӀехь. ШолгӀа баттахь суна гина вац. Но цунна вуй хиъ хила хир дара, хӀунда аьлча юкъехь девнаш луш яккха. Цара а ца аьлча, иштта кхин стаг охьаваийтира-кх цара. Бакъдерг аьлча, и цаьрца къийса уже кӀордийнера. И цхьана кхечанхьа лелаш. Я гинехь суна ца гинера-кх эца. Всё равно и Абу Валид, и мел верг эца лакха вара-кх шолгӀа тӀем тӀехь, олучеран баьс. И ца гора-кх суна. И цхьа мотт бетташ болу-м со хьалавеначийн вода а ведара. Суна ша гучувер вуй хиъ. Ӏуьйранна уже вацара-кх аса, чохь дийца а дийцира. ХӀара туьйранаш ду, кхара дуьйцуш, цхьа сказка а ду, хӀара тӀемах дац, сказка дац, хаза дац цигахь, цхьа хӀума. Кхара хабарш дуьйцуш, до велчийн хаза бос барий, хаза хьажа ягӀарий, хӀи бо, и цхьа туьйранаш юьйцуш, тӀем тӀехь хӀун хаза хьажош вуй юьйцуш. И до дуьйцу, миска хьажо гӀар бохуш, и хӀумаш ма дуьйцура, бакъала а, цунах, суна ма хеза. Суна ма и лазийна хӀума, и цӀий хьажий, цхьа тамашийна хьажий, цхьа хазал хӀума, вал-вал, до, чохкош кхош, шо такси, хӀун хазал дуьйцуш, хӀун дош дуьйцуш? И нах эхь хӀунда бу аша туьйранаш дуьйцуш? ХӀун хаза хьажа тӀем тӀехь? И тӀом хаза бан гӀерташ, да? Хьажа хаза хуьлу лелаг тӀехь. И тӀом ша чӀогӀа, юха-юха тӀом бан лууш хуьлу, шахид дӀакхелхича, юха дуьнен чу а ваьлла, тӀом бан лууш, и хӀумаш юьйцуш, хаза туьйранаш дуьйцуш. ХӀара къам эхь а деш, аша дела хӀун до къоман, хӀара нах эхь хӀунда, молодёжь эхь хӀунда ю аша? Ирс ду и тӀем тӀехь дӀакхелхинчун бохуш. Хеза ду-кх вайна и АллахӀа и совгӀатана луш бу и тӀом. Хьан-хьанна ла а ца ло шен дукха дезаш долу къоман ло цо и совгӀат бохуш. ХӀара нах эхь ма бина, суна хеза ма ду и туьйранаш. ХӀара Яхьъя бохург ву яра тхан юьртара, шайх Яхьъя. И ву и къамелаш еш, нел стаг ву шуна. Юха ша кара а ван. Какой совгӀат вайна, и совгӀат оьшу вай къоман? Эхь ца хеташ бац, хӀара ахь ма-дарра ца дича, хӀара кхахьпанаш Ӏийр ма дац. Какой совгӀат? Оьший вайна и совгӀат юха хӀара шу тӀом бен? АллахӀа шен дукха деза къоман бен совгӀат луш дац, и джихад совгӀатана луш, и тӀом совгӀатана луш бу АллахӀа бу. И хабарш юьйцуш, хьан ахь представь де, нах эгӀош. КӀелкхуьйсуш. И совгӀат юха чу деача, хӀун дийр ду ца хууш, бохкуш бу. Эццул эхь и дин ду аса, бахьара къоман массо ду шуна и дин. Цо хӀара къам даха чу дуьтур ду, гӀиллакх-гӀуллакх дохош ду, вай юкъаметтиг йохийна, хьан вежаршца йолу йижаршца массаьрца меттиг йохош ю и дино. Шен доьзалехь меттиг йохайо-кх цо. Аса шаьш ца бара до кӀант, шен да иштта волахь, вуьшта волахь, цунна вист ца луш мега, хьажахь бет, дений кӀантний аса дино хӀун до? Иза дас кхиийна волу. Дан дуьхьал воккху. И ду шуна дин хӀара. Цундела салам лой, салам луш верг таг ва, салам ца лахь таг ваций, бохуш дац. Вай салам ца делча нохчий таг хуьлуш вац. Вай дайш тагрий ца хилла, къонахой ца хилла вай дайш. Хьадисехь 1 миллиард, ах миллиард бусулба таг къонахой бу, нохчий къонахой бац. Иштта хӀара подмена понятий еш вайн тӀехь лелош долу хӀума дац. Ирча хӀара нах кхетар яц. Хьо таг хила гӀерташ вара, цхьа нормально таге ладугӀа, и арабский методичке ца дугӀуш ла. ХӀара вай салаф гучу ма ваккха. Салаф, мичара ву иза? Салаф, Аллах реза хуьлда салафина. Короче, салаф. И цхьа хӀума цо ца дичи, цо просто и ша дерг хьагайтар дуй, иза тоьуш ду-кх цунна. И цо цхьа уза и азан аьлла юха, и запись йина, тховра дийнахь оцо и азан ас мосазза гойту, и мосазза локхуьйту, видео мосазза латайо, мела бу-кх цунна хуьлуш представить де. Нани царна юкъа молла кхойкхуш. Маршалла хила шуна. Маршалла. Ой. Ас ма хӀара Хаттаб би хьестош беш, Абу Валид али, Турпалли, Умар, Абу Бакр бохуш, нах бац хӀара. Яхь ца хетар бац хӀара нохчашна, дац. Шуна кхин хьесто стаг ца хаьа те? Нохчо яхь ба бац те? И Ӏарбой ца хьестича. Хьан махкахь боьдуш тӀом болуш, ахь хӀун до и хьестош? А? Цунна тӀехьа а хӀоьттина, хьалха вало, эцу имам Шемилс вайн диниг гуш дац вайн? А? Цунна тӀехӀиттича. Цхьа а тӀехӀитта оьшуш ма дац. Ани. О, мила ву, хӀун ду цо, шо тагар дац. Шайн къам баккха шен ден мерха догӀуьйту а вай. Тахана цо авторитет вина. И Хаттабел чӀогӀа нах кӀел дӀакхелхина-кх вай. Цуьнга ахча хилла-кх просто, кхин ма дац. Дехьа-сехьа эфир хӀума ма яц те. Тесла хьажа, Халиф хьажа, цхьана рейде ваханчуьра тера ма ду. Государственникаш хуьлу оцу чохь наггахь, машалла, иншалла бохуш. И къамелаш деш. ИбрахӀим, оцу Кутаевс и петушня бохуш хенахь, и ролик юьхьвега латийша я. Никарпу. Хеза, хеза. Ас дина хаттар хезари ван. Повтори, диттар. Оцу Кутаевс и цхьа петушня бохуш, ма бехчу ролик юьхьвега барус. Суна-м ца хьажа еза. ЙогӀун суна хаьа хьуна. Дегаш ламаш дам ца динарш. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ас Степан санна Ӏуьйре ламаз бен ца до. Степан эрна боху ма дац. Точно дан деза, ца деза хууш ца волчу аттам ду, эрна хьале вай ца дезаш, букъ хӀаллак ца беш, Ӏад, Ӏад. И чӀогӀа пайдехь ду, разминка ю, хӀунехь динарг, дийнахь пхиъ зарядка йойту, сколько пользы, как велика мудрость Аллаха, халифа. Ду де, кхин хӀума ца деш, кефирский харчий шу, вижен Ӏуьллучунна, в любом случае, пайда бийр бу цо. Шен социалан карточки тӀе вахьа ма доьжна, СМС-ка йогӀуш. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Атта, атта доьдучу хенахь и ког бац, и цхьа оцу кога бухе ло бахийтина, вахар дуй, иза чӀогӀа печень, на печень чӀогӀа дарбане ду шуна, если что. Ду, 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 ду. Проблемаш йолчунна хаийта боху шуна. Со дукъ оцу кога тӀехь ду кхиъна ваьлла, и печень луш ду-кх сан. Я, видимо, переборщил. Нийса биллина хир бац. И цхьа раза а волий, леву агӀор цхьа раза а сеттий. Цхьа ког иштта на коленке хуьлу, важа ког иштта бухе на носок, на носок хӀоттабо-кх. Как обычно, вай хьалха баккхий нах вай, ши ког тӀе, цхьа чучу билла, когаш тӀе вахьа ма ховшара, вот. Ну, обычно вот, да, и по сунне, и иштта вахьа а веза хаалц. Обычно массо а даима хӀора шин ког тӀе. ТӀе чучу хьовсабо ши ког. А, и цхьа ког иштта на носок билли, важа ког оцу бухе дӀа а бахийтий, цхьа лево, цхьа тӀегал дала гӀерташ, цхьа корабль санна, тӀегал раз волий, иштта цхьа миска пекъар санна, иштта цхьа сатта а сеттий. Атта доьшуш хьуна. Именно иштта вахара, именно на печень эффект еш. Медицина доказано. Иштта позиция. Там дийнахь пхи уза деш, там каждый день деш, в общем, хороший результат ва. Профилактика. Дукий а вахьа хи малар, иза а ма ду цхьа чӀогӀа учёныш доказательный, сийна полезный, бессмертный бу. А, вахьа малар ду, ну, лаьцна молуш хилла цо, ну, вахьа малар суннат ду, как бы. Собар деш, а царна мичара хиъна, цигахь мала хи хила ма ца, бага мотт уьш хьашана, и полезный ду дац, муха хиъна. Аллах даитнакъ, наверное. Ну, ши цхьаьний ца гойту, шига дуй, ва дӀа а лечкъа, ва хи. Толпа юкъе цуна ва хи. Къайлах молуш хила. Цхьа леладан моьттуш, иштта полезный ду моьттуш хила, хила дуккха царна. Маршалла ду массаьрга. Суьрдикел. Маршалла. ХӀун ду, могуш Ӏай массана? Все на базе. Могуш. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Страшная эпидемия, и яьржина грипп. Синца ю. ХӀунца как раз сезон ю оцунна. Ай, да, Доки, вообще, тмин дац цигахь? Марша вогӀу, Бако. Тмин дац цигахь? Тмин, хьожа дӀа ца йолуш, чохь луьйчуш лелла-кх со цхьана хенахь, милина ца Ӏаш ву. Хелдан шолдал юкъа яьлча, цхьа анекдот тарх дуьйцуш, цхьа анекдот санна. У меня проблема с перхотью, да, из-за возраста, там, ты Head and Shoulders не пользуешься? Да я с ней голову мыл, я её пил, я её по вене пускал, но перхоть не проходит. Иштта со хьавеанчу хенахь, кхузахь ша вегги тмин духкуш, бизнес еш, уже гӀад амал дайина, неӀарг хьакхоькхуш, ца деза аьлча, чохь литрами лаьтташ, и кола чохь хуьлуш долу шишанаш, 1,5-литровый шишанаш чу хьакхоькхуш, хьакхоькхуш, дӀавоьдург, тӀехуьлург, Австри вогӀург. ХӀун ю, я Доки, хӀун ю тмин? Тминный масло. И милина уже цунна, тӀехьаькхна, дегӀа тӀе, юьхь тӀе, муьлхха болячки хьагучуьлча, и тӀехьоькхуш. Со цӀахь хьавогӀуш шайна, цӀахь семенаш бен дацара. Кхузахь уже масло дара. Вай уже хьожанда уже, даьтта тӀедийла доладелла дукха, дукха милина. Дукха милина-кх, просто дуьйцун долчу. Не проходит, грипп не прошёл. ДоӀа деш мала деза иза. А, доӀа дешчух тера дац даггара. Цундела Аллахо жоп ца делла. И куьйгаш айинарш хьалатбе. Ас цхьа накъостиг хаьттича, иштта тхайшинна къамелаш деш Ӏаш, иштта волчу хьачалгӀа веана, иштта чӀогӀа дика кӀант, чӀогӀа цхьа по жизни, ша цхьа чӀогӀа правильный, нийсархо волуш кӀант аьлча, Лаза Ӏалам ца латош. Доьзал болуш чӀогӀа даг ву хир. Да, дӀа ма элира хьуна цаьрга. И тмин хьагӀийча, ас иштта эхкан дела, иштта уккхул масийттачунна и тмин, и массо а хӀара ша вега тмин дуьйцуш ву. Тминех цхьа а дарба хила, я цхьа, иштта бат процедураш, цхьа а хӀума хезий хьуна, хӀума хаьий хьуна. Я цунах дарба хилийта, цхьа муха хила деза те, цхьа недостача, мел дукха мийлина, цхьа хӀума нийса ца до те, иштта дика ойла йина цо вийла велла. Дела шена хетарехь, цхьа готтура чӀогӀа ийман хила деза моьтту шена кхин шена ала хӀума ца, бахьана ца карадо, цунна шена девзаш дара, и тмин, и иштта массара. Кхузахь тоже цу гӀаьлла, ну, 2000 годехь Турцера хьавеана вара иза кхузахь. Шен отряд ву. Конкретно, ну, в общем, цунах тешаш, цо хьайн дарба дина, до того убеждённый, хьайн психически, морально иштта настроенный, волна настроить еза-кх. ТӀаккха, может быть, цо дарба дан там бу-кх. Может, аз Эмкирчиши запить дан дезаш дац те? Антифриз иза? Эмкили, хьатта дац Эмкили? А, цу хенахь девзаш дацара Эмкили, хьатта. Иза тӀаьхьа юкъадаьлла ду. Дукий, кхин цхьа хӀума ду, и тмин бусулба нахана бен гӀо дойтий цо? Ӏайса. Ӏайса, хьо аьлла, Меттиг буй цо цхьана. Ӏайса, хьакъий дан лахара ю те, ас нийса аьллий те и дош, хьан ма ца Ӏемина суна. Вот как раз таки, Ӏийса, цо хьаде къамелаца, и бусулба болчу хенахь мийлинчух тера догӀу цо и. Может, хӀинца меллачу метто гӀур вара вон 100%. Халиф вицвеш, бусулба хилла. Суна гӀо ца дина цо. Ӏийса вилайчу Ӏакъида дехьа ма вуй. Ӏийса, дӀасаьнна ца вуьгуш шайн суьйле, оккха хьан а нохчий байа бохуш, призываш еш. КхидӀа тхо дайна цхьа цӀеранаш насиловать байш кхай бохуш. Бакъдерг дийцича, 60 тысяч евро доьхуш, ши-шиш молланаш кхара ма-дарра гӀо-м хилира суна. Оцу имам Шамил Маликов ва хӀу хилла, маршалла ду, дика, халиф, вот шу деш ву кхидӀа. Маршалла. Вай дайна цхьа цӀеранаш насиловать ве бохуш, патриот, хӀунда де бохуш, позывной лорд, цӀеранаш насиловать хӀунда ца бохуш, призываш еш. Нормально, бусулба шу. Хазита интересный къамел ма ду иза. На землю. Когда пророка, алейхиссалату вассалам, здесь оскорбляют, вы двух французов зарезали, а своих чеченцев почему не режете? Почему их не ловите? Почему не объявляете розыск? Ӏитташ гойон еш аккуратно. Хамзат, Бирюмхан, патриот, лорд. Да, они хотят, чтобы чеченцы чеченцев гасили здесь. Все русские, вот эти дагестаноязычные русские, я не знаю, хрингестаноязычные, просто, кроме вот этого языка, кроме какого-то акцента в языке, там, по сути, у них вообще ничего различающегося нет. И там кто-то ещё за ислам пасётся. Да, иногда нет, нет, нет. Иногда нет, нет, за ислами там тоже пасутся. А так никакой разницы. И вот эта вся Русь, она пытается чеченцев, чтобы чеченцы чеченцев гасили. То есть им нужно именно такой вариант. Ну, не то, что чеченцы чеченцев, а вообще любой террористический какой-то, любая террористическая инициатива, чтобы она вот руками чеченцев проводилась. Цо вуьйцург мила ву? Любой пайхамар вуьйцу. Но и русский администрация вуьйцу, Нохчийчоь, ну, царна призыв еш бу уьш. Аша, короче, иза цӀеранаш хьийза хӀунда ца бо, хузарнаш байа хӀунда ца бо аша. А те этим, короче, посылы кидают, и сейчас они ищут бутул-будулаков, которые какую-нибудь террористическую акцию здесь делают. Да, европейские власти, как обычно, спят. Уже давным-давно пора, короче, зачистку делать. Ну, не знаю, там тоже не буду вмешиваться в их работу. Второй чемпион вообще дикнаг. Антитеррору и его окружение. Найдите, чеченцы, их. Узнайте, откуда, с какого тейпа, и давите на них, как обычно давят кадыровцы на ваххабитов. Почему не давят на тех, которые оскорбляют пророка, алейхиссалату вассалам, и религию ислам? Ведь когда Кадырова маму задел старого быстро, убили. Тут где начало? Полтора года уже, как я из тюрьмы пришёл, так без конца издевается над религией. И на шариатский суд не приходит. На суд нохчалла тоже не приходит. Из тюрьмы. Тюрьме чу а хӀунда ваьккхина? Я вообще, я мила ю хӀокхунна шариӀат мичахь ду, нохчалла дийца хила мила ю? Бичи, Зафил. Наоборот, шен проблема шонас. Нохчашнаш дӀахеза. Цун къамел яйта теша я, но юрист лелцаг ма вуй. Вообще боьха ма ю, вообще. Это что? Цо ладугӀуш, цо ладугӀуш ма ю. А вуй я ишак, нохчи, хьан ала, это. Кхузарчаьрга дина ма дац вай къамел, цӀерачаьрга Ӏайдан цо. А кхукха цӀа а иштта хьо чохь ладугӀуш. Да, да, и им, короче, как бы удобнее, чтобы эти отсюда вот туда, а те оттуда сюда. ХӀунда аьлча на месте каждый призывает к этому, как бы, ну, не вариант. И юкъе, хӀара юкъе ша йолу кхара мел йийча яги, кхара мел лелоги, вот, и юкъе. Одно говно другого говна стоит. Бехк ма биллаш, извиняюсь за выражение. Ну, за откровенность, нежели за выражение. Вот одно дерьмо собачье, оно стоит как раз другого дерьма собачьего. И вот это другое дерьмо собачье точно таким же дерьмом было бы на месте одного подрусского дерьма, вот в нынешнем варианте. Его если заменить другим подрусским дерьмом в другой обёртке, там, чуть-чуть с короткими штанишками и чуть-чуть, ну, борода, усы сбритые, это уже у всех одинаково. Ну и что, чуть-чуть, короче, со своими какими-то этими приколами. Вот заменить одно дерьмо на другое. И какая разница там? Какая разница? Точно такой же. Все точно те же самые методы. Те же бутылки, те же, короче, всякие жестокости. Все прелести русского мира во всей его красе. Цхьа разница йоцу. Русский международный исламский терроризм. Цхьаъ ма ю, ши ваша ма ву русский исламский терроризм. Да, юха шаеш йолу, да, цхьаъ йоду. Вай, нас насилуют, нас надо, Кадыров. Алло, 29-й, спасите, кефиры. Нам не дают там ничего делать. Бохуш дац. Помогите. Ма берти, берти, короче, да? Аллаха дуьхьа Ӏадъе суна бохуш. Копнуть тича точно из русский метод чхьаийца. То же самое русский метод. Русский обычай. Ӏийсайга цхьа хаттар дайтина соьга, Ӏийса, хезаш вуй? И тмин, бусулба саг ца хилча, керист, любой кхечу верующийчун гӀо де йиш яц, вот, иза тмин дац, я хьан мелчи. Керист нах фармацевтический компанис деша а ма ду уьш Европе, холодный выжимки, и гур дика качество, бусулба нах, аьшпаш буьтучу агӀор эфиопский масло, семенаш, гӀор саудитский, хӀунда динчу гарий ду бохуш, самый дешёвый семенаш, йохучул маслаш, самый дика дерш ду бохуш. Самый дершчун дикачунах, оккхо со жима пузырёк йоху, ши 20 евро доьху, оккхара вай бусулба нах духучара литр, полтора литра, 10-15 евро доьху. И цхьа эмкал тӀехь йолуш, саудитский, оригинальный ши 200 грамм хир яц, цу чохь 150 яла миллиграмм, миллилитров, 20 евро доьху. ТӀаккха керист нах еш йолу молханаш мелча бусулба нахана гӀо хуьлуш, тмин масло ду-кх и бусулба хилчи, керист хилчи, буддист хилчи. Дин чохь ца хилча, гӀо ца деш ду иза, муха хила деза, и хӀун тамашийна хаттар дара дина дерг. Вывод дара, и неге хаттар дара. Гуан ду кхин, керст нах сардамаш дуьхкуш, ма ца юхку. Кхарна бусалба нах лойла шо, молла нах бохуш, хӀокхунах дӀовш долийла шун бохуш. ХӀорш сардамаш дуьхкуш ма Ӏайтар. Цара шаьш кхобуш балахь дац. Церг чохь дӀа а буьйш, царна сардамаш юхкуш, царна лелуьйш лелаш ма йолуш, тотахуш. Ин керстагина Къуръан деш дарба хуьлу, ца хуьлу, иштта ду и тминна. Муха ца хуьлу, Путинна-м хуьлу. Путинца тӀе мотт хьоькхуш ца гира Къуръан, уже дарба а хилла полностью, законно тавелла, когахь мачаш йолуш, маьждиг чу лелаш. Хьаста цхьа видео тӀе кхаьчча со, маьждиг дац, центральный маьждиг, Путинца дина долу. Цунна хьалха цхьа хача а йохьуш, цхьа гӀазкхи хуьлу лелаш, корта баккха безара, мийра бетташ араяккха езара кху чуьра бохуш Ӏаш бу. Ас язйо, и Путин, и маьждиг чухула волалла лелаш бохура, мачаш царна хӀара уьйтӀахь йолу, хӀара ма чӀогӀа новкъа гӀоьртинаш лаьа. Представь, дика котамаш санна, и чохь гӀазкхий мечкана хӀумаш язъеш Ӏаш ю-кх. Ой, абарде боху аса, шу хозяйка ю боху аса, шу до, шу хьаькам ма ю. И маьждиг цара дина ма ду шуна. Ой, шуьгахь маьждиг дан ахча тар бац. Вообще тӀаьхьа кхуьуш бац, не вдупляют, короче. Хозяин мила ву ца хаьа шай. Это, хӀинца араяккха еза боху и, маьждиг уьйтӀахь хача а йохьуш лела мегаш дац боху. Йо, язъеш кхинарш бу. Хьо иштта неӀаре йогӀнехь цигахь охранникаш бара боху, йовлакх, коч лур ма яра цара, чохь хьажа хӀунда ца хьажара. Путиниг мачаш дӀаяхьа шлёпкаш йоху аьлла, цхьа а вуй чу чохь, цхьаммо ответить ма ду, хаа ма хаьа шайга хӀун эр ду чу чохь, короче, цхьа ним, цхьа хӀума нийса ца ала. И симпел дика егош, лелаш бу кхара, Ӏийса санна, цхьа а цхьа хӀума нийса ца ала кхоьруш. ХӀунда хозяин реза ца хилахь, хаа ма хаьа. Ира хача ма йоккху, йоккху Ӏийса, Путинна хӀума аьлча. Путинигахь и Аллахьичул чӀогӀа ницкъ ца хуьлу Ӏийса. Шена хӀума аьлчи, динна хӀума аьлчи, хӀума ца дало цуьнга, а Путинга тӀера хача яккха ву, представь де. Вообще Путин Москва ву. Вообще хезаш ша дац цунна Нохчийчохь дерг. Это, ну, лерг долуш ду-кх цунах чу кхоьссина. Ара шу трон тӀехь Ӏаш, къора ву, 400 лет кхайкхичи орца волуш вац. Это, связа вац цара. Просто Ӏонкар хӀотта, Ӏе бо ша дерг дӀалуьсту бохуш. И цо гадо дин къам кӀел долийти. Ша тӀа джихад дай, хӀара дай бохуш. ДӀа а бугуш, эзар кӀентий байти, тхо никъад связи волуш вац, я гӀо деш вац. Путинехь ницкъ чӀогӀа бу аьлла хета суна, Аллахьа гӀачула. Теша верг вуй цунах, цунна орцах волун, связи волун? Волу, тӀаккха цунах теша а теша, Путин пидорас ю ала. Со хьожу кхо цунах мел теша. Теша ца хилла-кх вай, тӀом баш. А, собар де, ара теша ма ву цунах. ХӀинца ала а аьлла, хьо иштта уцалет до ца ло, хьажа лаьа суна Ӏийса, хьо чӀогӀа Делах, Аллахах чӀогӀа тешаш хила ца ло, чохь болчарна хӀора боху. ЛадугӀа, со Делах тешаш ву. Путин дӀаяьлла хӀума ю ала, Путин дӀаяьлла хӀума ю, Путин ва нохчий къам хӀаллакдина, нах байина. Да, хьан ийман чӀогӀа ду дац, хьовса гӀерта хьо. Хьо Аллахах мел тешаш ву, хьажийта? Хьо хьо ма вара, хьо Делах тешаш бохуш вацара? Тхо ца бара, со бара, Ӏийса, тхо Делах тешаш боху ду. Со Делах тешаш бара. Со ца тешчи хӀун ду дахкарш? ТӀулгах тешаш вац со по-любому. ТӀаккха цунах теша хьала а валийта, хьо цхьаьна чу эккхна. А, со вац, ахь цунах тешачу гӀо до бара Аллахо. ХӀинца цундела хьо Аллахах тешаш ма вуй. Путин мудак ю ала, Путин террорист ю ала, нохчий бойуш, нохчий къоман тӀехь деш ю. А хӀун бо? Хьо мунафик ю бо, Путин ю бо. Хьан да ю мунафик, дӀавала, хьо. Ма, собар де, Путин мунафик вац, Путин муртад ду. Ас муртад хуьлийла да, динехь хила ма. Ӏийса, а, ол, цо ол. Му вац. Муртад вац, муртад ца хуьлу, Ибрахим, кафир ву иза. Вац де, вац. Или муртад ву иза, или зиндик ву. Брат во Христе ву Путин. Ва цо бусулба дин тӀеэцна бохуш дуьйцуш ма ду. Эца Россия Путинал чӀогӀа бусулба цхьа кӀант вац. Цо динчул бусулба дин гӀуллакх. Да и ша болу мусульманаш бац Россияра, ближний массанхьа нир эхчи дий дац, Путинс дин долу гӀуллакх дуй бусулба дин. Путин Аллахьи пророка ву. На самом деле, кхо муттич ду, а так Путин ву Аллахь. Аллахь кхо шен хачич валла лелош ву пайхамар санна, шен луъчахьара дӀасахваьхна. И трон Аллаха Кремль чохь долу трон дуй, халиф? Стопроцентно. ХӀинца тӀаьхьа кхайкха со трон Аллаха боху ду. Гударо хӀо, короче, иштта цхьа Аллах хӀуна дӀасаьлча, Аллахе дӀабошар бу ша ма аьллера. Цу хенахь трон тӀера охьаваьккхина Путинс. Ай, вай, оха бали аьлла, оха цхьа. Оха. ХӀара лайш, хӀара лайш суна беза. Типа, хьо а доле войтар вон, просто хьуна ракам. Бабаде, халиф, ша воцург Аллах вац боху Путинс, и боху дуй, ша воцург Аллах вац боху Путинс. Не, кху шин барт бина, кху шин барт бина. Да, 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 ша иштта базанаш хьуна латтор ю, и хьан лайш просто хьуна чу чохь ракам латтийта. Иштта цу тӀе хьан боху, бац, суна бац беза аьлла, иштта, короче. ДӀасакхоьссина кху шин полномочияш. Аллахьан просто ракам лаьттош, но орца ца валахь, Путинс бац бо, жихади бохуьйту. Полномочия. Полноценный шариат ю-кх цигахь, кхин цхьаннахь настоящий я яц аз, по крайней мере, иггур соответствовать деш, вай цӀахь ю-кх аз, цӀа хӀунда ца боьлху те кхуза Ӏаш берш? Мел дерг шариатский ситуация ю-кх цигахь. И шен закон Аллаха даржош ву цигахь Путин и шариат. И хиг хир ду-кх, хӀинца тӀаьхьа кхиъ-кх со цу базаран. Халиф, хьо ницце ма ца воху шу? Цигахь шариат ду. Вай, иза голубой шен ю ахьа, Дела, юхшар нормально цигахь меттиг ялахь. Цхьа кӀира даьккха, как раз йовхо йолчу хенахь. Цхьа вариант совш цигахь ялахь. ЧӀогӀа дикар дара, просто хаза а хеташ. Цига как раз на месте. Цига как раз на месте цхьацца нагӀаца вовшах кхеташ положение яра. ТӀаккха иштта нормально вай кӀентий бац. Проблема яц, удостоверение. Цхьа удостоверение хӀума а йолуш берш бац. Кхуза гӀаьскхиш, цӀогнаш лоьхуш лелаш берш, фонарикаш. Нормально, короче, цхьаьна дан хӀума хир дара кхунна. Ва дера, дукха цхьаьнаваьхьа дуьйна дӀадуьйладелча аьтта ма дара, цхьаьнаваьхьа дуьйна аьтта ца яхьа. Вуьш тхо шаьш шайн айти, Аллахе айча пайхамар хьадисаш цӀогнах хьаькхош дӀаяха гӀерташ яц, цхьаьнаваьхьа дуьйна вай ара хьаккхарга тӀе ца лацитахь, вуьш лоцур дац кху котамаш и дин тӀе. Иза Афганистаница юкъаметтиг дӀанисо еза, иза тӀай кӀелахь меттиг баккхар. Желательно, желательно на август иштта, короче, цхьа брандову яц, иштта чӀогӀа дета. Вай кхузахь гӀаьскхашкара хьадаьккхина вилла ю кхузахь. Дела, ма дикара боккхун. Вильфханш олу шуна, Вильфханш. Ма яккхалахь, дӀакхочу болу хаза хьаерза. Дела, и чӀогӀа дика ю-кх, наоборот, гӀаьскхашкара хьаехна яц, цигахь законный, короче, парк вон нагахь да. Яра халиф бохуш вара, буддист ца валош, хьо волу, иза проблема яц. Буддист хьан да ву, хьан да соьга. Да. Дела, чучча ца йиттича, ца Ӏахшу. Самукъадолу сан кхунца, Ибрахим, просто. Со буддист валара, со буддист ву эр ма дара. ЧӀогӀа тӀулган мотт хьоькхучара эхьам ду, буддист хилчи, милла хилчи, тӀулган ракам хӀуьттучара хьалха чӀогӀа эхьам дара, буддист хила. Ма бийца, боьха мотт ма бийца. Хьо дуьйцуш, со бакъдерг дуьйцуш вац со. Ну, хьо бакъдерг дуьйцуш вац, Ӏоьхьаза къамел де нохчо вац со. Ӏоьхьаза къамел дац, и позу раком олу цунах, позу раком. Собар де, собар де, собар де, собар де. ХӀара ас дӀахӀоттина хьадис, Ӏоьхьаза ца дуьйцуш, нохчийн маттахь даьккхира. Нохчалла дуьйцуш дац, вай нохчийн Ӏадатехь мегаш ма дац. А, вай ши бусалба динний, буддизмий вича вара. Экран тӀехь дона хьуна, нохчийн маттахь даьккхира, Ӏоьхьаза ца волуш, собар де вай. Бисмилла, ас дӀахӀоттина. Нохчалла дуьйцуш ма ву хьо чу вахе, ма дийца боьха хӀумаш. Собар де, ай, пайхамар яц педофил, и цуьнан хьадис, Ӏоьхьаза ца волуш, нохчийн маттахь даьккхира. Со ладугӀуш Ӏаш ву. И нохчийн мотт ца даккхаш, ай, мах бар дийца, зачем царна и ду, со интересно, муха бира мах. Хьан пайхамаре да-нана санна бина-кх, хьан пайхамаре да-нана дуй, цу шинна санна бина-кх, хӀунда бара? Да, и действительно, и тема ю хӀинца, например, и зуда ялош хенахь цу юкъа обязательно Толик хьавалийна, цуьнга, короче, во имя отца и сына олий, ца алийтича, къотӀалгӀа хӀумане олуш хаза дацахь, короче, цхьа иштта цхьа бӀаьжа далахь нагахь санна, тӀаккха действительно, это пророк бӀаьжалхойн хуьлу, цуьнан да Абдулла бӀаьжалхойн хуьлу, церан деда Муталиб вообще дӀаелла, короче, язычник ши, главный эмир. И ша долу багийш, короче, багийш. Ас цундела боху, ас пайхамаре дас-нанас санна бина-кх. Цул тӀаьхьа соьга хьан хӀума ала, тӀаккха ас хьан пайхамар ю къотӀалгӀа хӀума эр ду, хьан дин тӀе а тевжина. Ас сайгара эр дац, хӀунда аьлча сайн алийча ас ца боху, шу дино боху, иза бусалба динехь там мах бина боцуш къотӀалгӀа бина бу. Ас сайга хьан алахь, сайн дайшна алахь, шу пайхамар къотӀалгӀа, шу динца бух балор бу-кх шуна любое время. Ас ма ца боху къотӀалгӀа, ну, просто мол валийна, хӀунда дина? Ва, соьга там мах мо, со чохь доьзал бу, уьш бу аьлла гӀерта, суна хӀун разница хьо аьлла гӀерта. Ас хьан пайхамаре дас-нанас санна бина боху ас. И тоьаш дуй хьуна жоп? Хьуна тоьаш дац, кхидӀа воьду ши. Да, хьадийца кхидӀа. Мо бира? Ткъа хӀинца хьан пайхамаре дас-нанас санна дина, кхин вопрос дуй? Мол валийра. Пайхамаре да-нана дуй язычник. Цара санна тхо язычникаш ду, тхо нохчий иштта испокон веков. Цара санна мах бира ас хӀинца хӀун ала валлара. Пайхамаре дас-нанас мол валийра боху ас? Хала лууш вуй пайхамаре дас-нанас мол валийна? Ца валийна, ца валийна кхидӀа? Представь. Но кхидӀа хаттарш дуй, ца валийна пайхамаре дас-нанас мол мичара вала? Уьш хӀунда буьйцу ахьа цу хенахь хилла вала? Ва бийца беза дера, буьйцу. Ничего, уьш хӀун дан ца буьйцу? Хьо вийца? Мун беза нах бац уьш? Хабар де, беза нах буй уьш, вообще-то, жоьжахати тӀехь ма буй уьш. Хьо вийца, хьо вуй вестаг? Со ца вуьйцу вай. Со ца вуьйцу. А пайхамаре да-нана мол волчу гӀовш кхетта. А, дӀагӀой цхьана, къухаш юкъе. Пайхамаре да-нана мол волчу гӀовш кхетта, мол хьойзний царна. Хьайн жоп дала, иштта ваьхьаш. Хьо пайхамар къотӀалгӀа вина аьлла гӀерташ вара хӀинца. Со хьоьга хаттар луш вара, кхин хӀумма дац. Хьо хӀинца пайхамар къотӀалгӀа вина аьлла гӀерташ вара боху ас. Вацара со хьоьга хаттар. Всё, да, дӀадаьлла, дӀадаьлла. Со хьан деша къотӀалгӀа дина ду аьлла гӀерташ ма вац. Ас хаттар дара. Хьо ву ца боху, хьан дин дуй, постоянно цхьамма ала гӀерташ. Хьан дӀабошар ма буй, цхьамма дерин бен, цхьа нийса доцург, хьан дино олий. Ас шу дин тӀехь дӀалетташ, ас ша шайн меттиг йоккху и къамел дан. Хьо хӀинца тахана ас дин тӀехь леттачи вуьтуш вац, дӀа и олий, ас хьан пайхамар къотӀалгӀа вина, хьан динехь бух бала боху ас, суна хӀинца дин Ӏамма муха дийца деза. Со и ца боху, ас боху, лоьхург бохуш, гори кху чохь воккха стаг. Цо олу нохчалла леш, нохчо Ӏадатех боху аса. ХӀа, нохчи хӀума, вай маьждигаш хӀумаш меттан, культурный центр шин, библиотека шин, вай нохчи мотт метта тӀаккха уже нохчалла ца лелош волу, тӀаккха пӀелгаш Ӏуьттур ду вай гӀарчӀ. Наннаг Ӏуттуш, важа Ӏуттуш, подряд Ӏуьттуш, вовшийн пӀелгаш тӀаккха Ӏуьттур. Вай пока нохчалла дуьйцуш а дац, педофил пайхамар ю бохуш. Педофил, шича ялер нормально ду боху, хала волу стаг вац боху, ша душман долуш ю. ХӀа, кхузахь шун Оха нохчалла лело езаш, шуна хӀокху дуьнен тӀе дӀа мел даьлла хӀума лело мегаш, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах. Массара а лелор ю вай цхьанне лелочу хенахь. Иштта нийса хир ду. Хьо царна каш чу вижа вуьйш ма вац. Мила? Нохчалла лелочу каш чохь хӀун хуьлу, каш сел долу боху. А ца хьокху муха ду ца? Массара а лело. Хьоьга нохчалла лелочу каш сел долу аьлла цхьа. А, боху цхьа, вай массара а лелор ю, вай лелаех ца лело. Вай шена езачо массара а лелор ю боху аса, но тахана вай нохчалла луьйчахь дац, хӀокху педофил пайхамар ю бохуш, лелаш бу нохчий, Ӏеха а бен. Нохчалла дийца, нохчалла дийца. Вай нохчаллиг даьхча, тахана бисина болу нохчий бац, царна хьалха йийца стаг яц боху аса и пайхамар. Эцу кешнаш гулам бу кхузахь Ниццехь хила дезаш, 4 октября. И педофилица дохку шу цигахь? А, иштта хьан веана кхузахь хьай? Хьай, ма довза. А, со нехан уьйтӀа а оьхуш, со нехан уьйтӀа а оьхуш, иштта долу берцижний хаьа шуна, хӀара мудак бохуш, дийца дезаш ма вац со. Шена мастеги чу ваьлла, 32 хьадис догӀу чу ваьлла, достоверный Сахих Бухари, Муслим. ХӀара педофил юккъа действительно признать, просто стаг хила везаш вора. А, йина и царна, заведение снять, ахча лур дарон иштта, дӀакхайкхадеш дац и хӀума. Аса ахча мичара даьлча? Францино хьалуш ду боху бича. Налог. Аллахо луш дацара? Аса Аллахо луш ду ма алара, шен Францино луш ду. Да, сон Францино луш ду боху дийча. А, Аллах уже дӀатесира. А, хаа ма хаьа шуна, за Аллахом не спрячешься, да, уже согласен, уже Франци, кхидерг, Аллах уже орца ца волу, кхетий шу, кхета? Ца кхетта, Дала бахьанаш леладе. Мо ца кхетта. ХӀинца Аллах, хӀинца Ӏийса ца хьажи, Ӏийса очканул. ХӀинца хьо Аллах лом ду. Франция болу французши зударш 44 134 аят царна насиловать бий баре хьай кадача. Ох, чу ас наложница Аллах чӀогӀа ца. А, тхойнаш, тхо нохчи иштта нуц боцу хаьа шуна. Хьо хӀинца хьай Аллахана тӀе а тойжна, хьо хӀинца Францехь теша, Аллахах теша хьовш ду тхо. Ахьа, хӀинца ала деза, 44 140 аят чохь а тоба де дийцина вац. Пайхамар ву, Аллах ву, мостагӀчун зуда, кефири зуда, кареча дӀанисъян магош ду. Ахьа французши зударий хьайн аьтто баьлча, царна тӀехь и жӀаьле боху бий бари, 44 140 аят. Са сай чохь зуда йолу стаг ву со. А, хьан жуьра зуда, хьан зуда юьйцуш ма дац вай, кефири зуда юьйцуш ду вай. Не, сон иштта изменять ца до сайн зуда. А, Аллахе аят дуьйцуш ду вай, аят къобал деш ву вай. Изменять ца до сайн зуда. Аллахе аят хьокхуш дуй ахь кегах или дац ала? Хьуна хезам харц. Пайхамар сан тӀулгаш хьакха, ас ца хьокху тӀулгаш, пайхамар хилла тӀулгаш хьоькхуш. Хьоьга аят къобал до ца до, гой шуна, Ӏийса хьажа, собар де, собар де, хьажал, хӀинца живой пример ю шуна, ладогӀалаш. Ӏийса цӀахь ву, Ӏийсас цӀахь иштта хьан къамел де, Аллах тешаш валахь иштта хуьлу бохуш, цӀог дойуш ву, дӀахаьттича, ша вац Аллах тешаш, хӀунда Путинан хӀума ала ца ваьхьара, Аллах тешаш ву, хӀара, собар де, цхьа дуьйцу, юха ца хевш. ХӀара Францихи Ӏаш долу Аллахе лом, французшан хӀума ала ца яхь, Аллахе аят тӀетойжу. Цхьаъ таг яц шух. Цхьаъ таг яц шух, представь. ХӀора дин доказывать деш ма ду. 24 на 7 шуьра бусалба дин защищать деш, цхьаъ таг хуьлуш яц шух. Ибрахим, сий тӀе ма кхийдийта, нагӀост. А, сий хила деза, сий хила деза. Хьо нехан зударий гуьйцуш яцара, петух. Хьан хӀун сий ду? А, хьан хӀун сий ду, ала? Хьо цу цӀа кхаьчча, хьо цӀоган тӀе хьуна хаьа ма хаьа, хьо мел чӀогӀа лоцур вара, хаьа хьо? Хьо нехан зударий сунтхой нах яц бохуш. Хьо нехан сунтхой нах яц, церан зударах наложница бе. Хьан хӀун сий ду, петух? А? Хьуна хӀинца хьайн сий дайла лаьа? А? Хьан сий мичахь ду? Гайта хьайн сий дан деза меттиг, цхьа меттиг хьан яккха? ДӀаела, Дела да, дӀаела, проститутка хьо ма яра йолу. Цхьа нехан нана, цхьа нехан йоӀ, цхьа нехан йиша ма ю, со дӀаелла хӀума хилийта? Хьажа, Ниццехь юй хӀара санна. Сразу, короче, кхунга азан дайтина, вообще цхьа цӀена пасунна хили, цхьа дика жижигал дича. Нормально, короче. Степан, яг иштта дӀа ма ца яьлла те, интересно. Оцу кхин йистхир ца юьтуш дац? Ши хен мол кхайкха ца юьтуш боху, цо уже гӀеллел мол кхайкхийтина. ГӀазават даьккхина Степановича шен. Цун чӀогӀа вай внимание уделять дан йолаелча, дуьйладелча, иза ла а ца делла, ревность хила цхьаъ дина моьтту суна цо цунна. Да, да, стелла чӀогӀа. Оцу Степан, оцу Шамуэл лаьцна, цунна нормально цхьа Samsung телефон эцна дӀаяхьа тешаш ма яра. Шу Telegram яьккхина, да? Нормально поддержка йира хьуна. Снеден хезаш ма вац иза, СВО дӀа ма ца вахийтина те? Искренне верующий петух Аллаха яра хьуна Степанинаг. Да, яра. Ибрахим, нохчийн маттахь я что-то написал. И накъост вара чу веана нохчийн маттахь хӀунда ца дуьйцу наьха бохуш. ДӀаеший, Ибрахим, муха хета хьуна? Нохчийн маттахь. Ткъа туьйра ду-кх вай. Жоп ма ца ло, Ибрахим, марша. Я сегодня занят. А, дика ду. А, нохчийн маттахь язйина аса, йо. Цхьана Ӏуьйранна хазачу дийнахь кертахь хиъ Ӏаш вара да, ой, кертахь хиъ Ӏаш вара да гӀанта тӀехь. Шайн ойланашкахь вара, дитта тӀе а хьоьжуш, садоӀуш. Цунна тӀееара цуьнан йоӀ. «Дада», — элира цу йоӀо. «Ӏаш вуй хьо, дада?» «ХӀумма-м ца оьшу», — аьлла хаьттира зезаго. Ну, зезаг цӀе ю цу йоӀан. «ХӀумма-м ца хилла хьуна, сан да?» «СадоӀуш вуй хьо, дада?» — хаьттира боху йоӀо зезаго. Зезаго шен да мара а ваьлла, хаьттира, цуьнга элира, хӀунда хаьттира зезаго. «Басар ду те хьуна, дада?» — хаьттира боху зезаго. «ХӀан-хӀа, ца оьшу», — аьлла жоп делира дас зезаге. «ХӀумма ца оьшу хьуна?» — хаьттира зезаго шен дега. Дас элира: «Хи дац суна», — аьлла, жоп делира дас зезаге. «Дика ду», — аьлла, жоп делира зезаго шен дега. Стаг дуьззина хи дохьуш зезага хьаеара. Дас хьаийцира и стаг. Мала а мелла, дас шен йоӀе элира: «Дукха яха йойла хьо, сан йоӀ, сан хьагалла дӀаяьккхинехь». Короче, щас я потренируюсь по чтению, щас. Извиняюсь. Ва хьан ала, дӀадеша уже, кхин тренировка а йина, юха а заново дийца вало. ДӀадеша, ма-дарра. Ма-дарра, цундела и ю, ваша, бала, проблема. Просто я не тренировался, сейчас я потренируюсь ещё, хаза дӀадуьйш ду. Ну, нохчийн мотт буй, мела бага берзийти, шун ладугӀучун, нохчийн мотт дӀахазийта дац, иштта вай Ӏадат ша, дохуш хӀумаш да. Как бы хӀума дац и дуй, стаг хьадош, баркалла олуш, Дела реза хуьлда олуш, то есть. Общий муха ду иштта, общий мел дерг иштта, кратко хьо муха хилар, сочинение, изложение яздеш иштта. ХӀунца от себя хьайн деш, хӀун кхийти хьо цунах, аса хьадийца? Цхьаммо туьйра дуьйцуш муха хила иштта, стихиш еш цунах кхеттарг. ЙоӀ хи дена дукха яхийла элира, юха финал муха ю цига? Ну, финал, это, де дӀадалар дуккха, хаза де дӀадалар. Де муха дош, обычный, нохчий муха беха, иштта мела хаза во, иштта де дӀадолу. Малх хаза чу буссий, бутт хьала а гӀоттий, массара бӀаьргаш дӀа а олуш, массара буьйса декъалш еш, иштта хаза дӀадоьлху. Тут нету у меня, тут там, из-за привидений, шайтаны тут нету. У меня всё красиво, чётко. Иштта дӀадолу ваша, масала. Ну, я щас потренируюсь, через час вернусь. Сом дӀаволавелча, айхьа яздина цхьа стих ю аса иштта оьшуш, хӀун метташ вара. Ага, ю, ас айса яздина ю кху ша. Да, ас айса яздина ю. Цхьа украинский блогер ву-кх иза, «Волк и медведь» аьлла цхьа басня санна, иштта яздина, короче. Нохчаша ша яздина йолуш, иштта нохчи переделать йина ша аьлла, хаза ца хаьа суна шу. Дика звучать деш яра иза, бакъдерг дийцича. Ца кхочуш. Вот халифа ша верг Ӏама а вина. Постоянно. ХӀун ю иза? Ну, обычно радио муха, иштта вещание. И все уже привыкли быть слушателями. Спикерами не привыкли. И ждут халифа, да, или кого-нибудь, чтобы... Юха потом бесится, тут халиф. Маршал хилла бара менталь. Юха потом реза хуьлу халиф, массо а къахко туда-сюда бохуш. Юха раз цхьа халиф дӀасаьттича юха. Короче, халиф и бехк бу и ша бес. Человек берёт в свои руки, вот, развлекать, там, я не знаю, какую-то ответственность на себя. Этим он разводит лентяев. Люди перестают разговаривать, сядутся поудобнее, шайн чай, кофе, моли, и ждут, пока кто-то за них будет говорить. Вистхила хьо, почему ты надеешься на халифа? Да, иштта ду, действительно. Может, психология юкъа. Цхьа гина он постоянно цхьаъ деш верг вуй, цунна тӀехь, короче, кто везёт, на том и возят. ХӀинца, но цхьа кхечуьнга олуш чул хӀара иштта хӀара дахьар, а цхьа гӀуллакх цхьа гӀуллакх оьшуш хенахь я цхьа дехарш ца дай, юха цхьа проблема ца хили, цхьа тӀехъелларг вуй сразу, цунга аьлла. И этот тӀехъелларг входит в эту тӀехъел роль, и, короче, как будто бы все должны потом на нём ездить, короче, цхьа и хуьлу цунах. Как бы бехк бац цхьа кхечуьнга, цхьа тӀехъеллачуьнга цхьа накъосталла ца деш, цундела вукху цхьа проблема хуьлу, уьш цхьа буксовать деш хуьлу кхуьнга. ХӀинца, например, любой, это и в семье бывает, это бывает и когда ты там среди нахана юкъахь там тӀам тӀехь валахь, кхечанхьа валахь, цхьа иштта нисло иза. Любой цхьа общественный, цхьа команда юкъахь. Цхьа рассел цхьа. Так простой ваг вуй, цуьнга рассел цхьа, цуьнга дайтар атта хета, чем цхьа дехарш дехий, цхьа иштта тӀаккха. А вукхо цхьа безотказно хуьлу, и он начинает раз налево, направо, короче, иштта. Юха, в конце концов, сломать вокху и санна ваг дац. И адам кӀадло, и когда он говорит: «ГӀо де суна», люди сразу, значит: «Ах ты какой, захотел, приучил нас, вот давай теперь паши», бохуш. Иштта претензиш хуьлу. Да, да, да. Это, как ты говоришь, кругом и около, начиная с семьи. И дац, хьалхавелли цхьаъ хилла, всё, пусть рулит, ну и шайн дерриге. Да, рулит, ну видишь, все сидят и сам напросился на халифа. Было. Шен нес цӀе тиллина хаза болх бо, засучив рукава болх бо, ву ма вели, цундела болх байта беза, но новкъарло ца еш. И ма ду, как назовёшь, так и мудрость. Как шараб. А вчера я слушал этих разных джихадистов, бац, Тузики, Сулейманови, короче, и там, в принципе, Сулеймановс иштта такие, эти ба. Нормально, иштта кефиршин такие, хӀокху кхузахь те, Ӏаш ма дуй шу, суде оьху шу тагутский, шадерг леладо аша. Не, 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 бохуш дац, Шмаков вуй цо. У нас не вариант, у меня нету другого варианта больше. Хьажа, ты вообще, это сейчас ты не к теме говоришь, мы сейчас не об этом, бохуш. Ца явно иштта. Просто троллить беш ву иза уьш, дац? Явно гуш ву иза. Короче, церан тема хӀун ю, как бы все должны следовать Низаму 2002 по Тузику. И Эмират, он не переформатируется почему-то. Хотя он раньше был эмиратчиком, но потом, когда уже статью начали давать за Эмират, там юристы подсказали и аккуратно, короче, поменяли тактику. Так, уже цул тӀаьхьа Эмират ца юьйцу. ХӀинца вообще феминист ма хилла цунах. А цигахь, короче, там вуьгуш Сулейманов, короче, зажать ви цо. Юха Сулейманов, короче, зажать ви тӀаьхьара дац. Как бы, ахь дуьйцуш долу хӀуманца да Эмирата дӀаваха веза аьлла. Вукхо, нет, ты это сейчас вообще, это не та тема. Ты сейчас неправильно хӀума аьлла бохуш. Ша вукхо го, короче. Ша иштта дӀавигча, цу тӀе ма вуьгу бохуш. Иштта хӀумаш дӀакъуьйсуш, хьакъуьйсуш оцу чохь. Вообще, цхьа полный, цхьа лицемерие ю. Тузику цаьргара дахкар, что они на кефирская конституция 92-го года. А Низам — это чисто исламская конституция, и поэтому он хочет, чтобы Сулейманов сказал, что он на кефирской конституции, а не на шарикатской. ТӀаккха вукхо боху хьан шарикатский, ну, цу тӀе ца бахара уьш, бакъдерг дийцича, ну, просто хьан шарикатский конституци тӀехула дӀавахча, дальше до Имарата дӀавоьду. Точно по такой же аналогии. По тем же авторам низамовской конституции, по их приёмам, по их вот этой тактике, да, точно так же ты продолжаешь, эти же люди, они привели это из Эмират. Вукхо, ха, там, хӀинца Эмират, типа, не к теме, видите, вообще не местное, это вообще другое. Это не про то, что мы сейчас говорим. Короче, леци цо, если там, да, вукхо, бохуш. Хьалха вукхо хӀара лаьцна. И ши и лицемерие деш, вот, ваш Сулейманов за чашкой чая, иштта обстановка ца дуьйцу, за чашкой чая дийца дезаш ду и къамел. ТӀаккха Тузикс боху, ха, тхан иштта дац хьуна. Короче, кхузахь кафирщик цхьаъ дуьйцуш ву, у нас не так, мы как есть говорим. Боху, тӀаккха вукхо эхь а велла, не, у меня тоже не так, я просто говорю, иштта, хьан цхьа къовсам хир бу кхунах, юха цхьа нах кхетар бац, бохуш, отмазываться до. А по факту за чашкой чая халифат обсуждать еш ма ю. Всё остальное, это уже натянуто, как сова на глобус, на халифат, чтобы к этому халифату прийти. Ну, иштта, короче, цхьа друг другу как бы подножки еш, иштта, чисто Сулейманов загасить вина, из за кефирскую конституцию, я цуьнга высказать дайта еш, иштта, короче, за шариат. Доцца дийцича, Ибрахим, кто шариатисте дӀайоьдуш диалог яра, чтобы выслужиться перед этой, короче говоря, получить свою консервную банку перед, ну, шайн кабинет яц царна хьалха, короче, къовсам хӀу батл хӀоттийна цара, кто шариатисте, эти или эти. Ну, там Тузик чисто шпигуновскую позицию у Тузика. Он пытается всех их вынудить, чтобы они говорили, что они за исламское государство, за халифат. Или же у кефира. На мою думку, в общем, и уггар лекха йолу пирамида тӀера и пьедестал къовсуш вара-кх царна Тузик, вац-кх уьш охьакхуьссуш, ша охьахууш дац. Ша ма шестяной шариатчик ву, ша дӀахоуьйтуш дац, нахана шу ма йоций. Махровый шариатчик ша ву ма, тӀехьара вид ма ю цуьнан, образ яц цуьнан цхьа, короче, и афганка тӀе тиллича чистый, короче говоря, цхьа пуштун ву-кх тӀехьа ши дац. Плюс метла подвешена, там, подписчик, подписота, там, всё нормально у него, короче, всё в одном пакете, нормально ду-кх цуьнан шадерг. И дӀахоуьйтуш хӀума деш вара-кх. Низкий Анзор цхьа ву, дӀа-схьа кхиссина, короче, использовать вина царна тӀехьара вогӀу тицер. Анзор решил по наследству халифом стать. Видимо, зарядили они его там, хочу, что он там. А он, короче, наша и армия. И тот раз он резко как бы поверил там. А почему бы и нет? Ой, Анзор цхьа хьалха кхуьйсуш цхьа Кракен ву церан, дац, под его зонтом проехать тагӀаьча бу, уьш цуьнга мы демократы бохуьйтуш, дац, проталкивать деш движение. Кхано юха цхьа нисделча, дац, вай шаьш демократаш ду ца бара, ша оха ца бара, цо бара бохуш, дац, цунна тӀе пӀелгаш хьийзаш бу кхано. Анзор — это не тот человек. Он головой не дружит. Стопроцентно. В Украине на Анзоре прокатился. Типа, вот это сын президента, бохуш, да? Технично. Цунна иштта подлететь, взлететь дина, юха под бело-синий, белый русский тема яц, с ними, короче, нормально в связке дӀавахана. ХӀара, короче, вообще за борт кхуьйсина. ДӀавала хьо, вообще демократ, хьо лела а ца хаьа, нормально такие а ца хаьа, дӀалаьцначух тера ду цу. Такое всегда было. Но самое интересное, Трамп выступление было в ООНе. Чуьра ваьлла, я такого ещё не слышал. Очень рассердился, наверное. Чу знание, вкратце, ала, ас ла ца дела. Он столько наговорил там, Россия проиграет, полный период, да. Вместе Европейского Союза выиграют эту войну. Зеленскийс гӀарчӀел къамел дира хаьа суна цу чохь. О, Зеленский дийцинарг хӀума дац, Трамп дийцинарг ду, это вообще эхь де дара. Прах и всё разнёс, всё. Цара аккуратно яхь йоккхуш ву и церан цхьа сенатор вара къамел де, американский, короче. Путин, короче, вообще Трамп шена хӀумма ца хетий дӀагайна, и Американ эхь ду и, короче. Цуьнца вообще цхьа къамелаш дан дезаш дац. Цуьнга проиграть дайта дезаш ду бохуш, къамел деш вара иза. Никаких границ новых, 91-го года границы бохуш, Трамп. Я очень огорчился, я очень, я Да, да, самолюбом ва ма вуй. Ца, ша хьаста лууш, ца ваза лууш, вукхара иштта хууш, яхь ваьккхина ву-кх. Вообще, Путинан. Нет, цуьнан непредсказуемость яц, всё-таки иза чӀогӀа хӀума ю шуна. Цхьа как бы оккхуза цхьаъ олуш, догӀа важа олуш, вилет деш дац. Там в итоге, короче, может, тоже там непонятно, ну, и кидо это. Ну, кхуза ша бо, хӀара вообще хӀинца йолу ситуация, до невозможности токийский ситуация, да? Самый токийщик ву уьш, хӀинца Путин бо, проститутка дац, олуш хаза дац, да, ну, что как есть говорю. И Путин бохуш долу проститутка чӀогӀа иштта хилла долуш, просто по крови говнюк ю-кх иза. Самый, так, муха эр ду, самое натуральное лицо на сегодняшний день русского мира во всей его, как бы, красе. Так, хӀокхара цхьа иштта, муха эр ду, цхьа с таким дерьмом себя, ну, не получается как бы там вести себя достойно, там, порядочно. Так, стопудово я конкретно токийщик бац. А вообще къиза айкидо еш, беш там психолог, что психолог, что подключить ты. Ну, что, сложная ситуация, мы, вот, мир там стоит на грани Третьей мировой, кризис, что. Цундела, ну, вай дан, да, цхьа вай иштта, всё равно предположение шире, мы сейчас будем какие-то прогнозы делать, анализы здесь, там, со своей какой-то колокольни. Ну, вай кхин нам только ждать остаётся в этом плане и надеяться, там, держать за всех кулачки, скажем так. А вот лично в своей среде нам чего подготовка полным ходом, я уже подготовка к переменам. Что у нас сейчас вообще не происходит. Единственное, короче, идеологически дерьмо яц. Там и оцунах информационно. Ну, и указ, весь барьер, чтобы мы вообще что-то там, как нация, что-то готовились к чему-то, как народ, что-то как бы предпринимали, подготавливались к чему-то. Чтобы это делать, мы и вайга ца дайта барьер ю-кх, короче. У нас находится сейчас огромный барьер перед нами в виде русского международного исламского терроризма, который технично запустили к нам. И вот это дерьмо нам не позволит, ничего не позволяло, не позволяет. И в дальнейшем, если на самотёк оставить, то русня будет это в нашей среде только усиливать, и ничего, короче, нам это не позволит, и вообще шен дайнаре вай тӀаьхьара дӀадохуьйтур система. Не факт, что это ещё можно будет как-то тормознуть. Да, что вроде хьагуш, что картинка ду, попытка, но не факт. Ну, дальше. Русня яц, чӀогӀа ю потенциал именно, ну, путинской, проститутской вот этой, как бы, сущности. Ещё раз извиняюсь за откровенность. Вот это буьйгӀал ю цхьа, цӀога хьийза дарий, любой цхьа. Он вообще ца моьттуш аьлла цхьа. Тешнабехк варий, короче, иштта. Иза ду-кх. Тем не менее, не унываем и держим кулачки за Трампа, за Украину, за весь мир. АллахӀ аьтто бойла массеран, АСП дӀахьакха. АллахӀ, там, я не знаю, на всех языках можно его и Кришной назвать, и Будда, и Дел, и Бог. Короче, полный вперёд ду-кх. Слишком мы хотим всё быстро и сразу. Вот это нас и погубило в нашей ситуации. Цхьа раз, я цхьа хӀума дага ма деана. Сразу, всё, хӀара чекхдаккха деза. Раз, я, короче, подкинули нам какие-то халифаты, и всё. Сразу, быстро, короче, халифат всё, цу тӀе дӀакхача веза Иерусалим, туда-сюда. Анализ хӀума. Собар дел, хӀара муха ю, в каком положении ю, и хӀун ю я вообще, как её едят, как она будет, эта хрень, действовать, если её установить действительно. Цхьа анализ хӀума а йоцуш, иштта, ай, вай, Аллаху акбар, цхьа хӀума дина. Чу тоха, ягӀи. Жуьгти бен, хӀума дина, Иерусалим хьаяккха. Аляска освободить, и сийна цӀе ю. Та раз, я Грузия цхьаъ хуьлу, хьа, давай, хьадов, дӀадов, та раз, Украина цхьаъ хуьлу, всё, вперёд, давай, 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 бохуш. ХӀан, иштта дац, хӀара дуьне иштта дац. ХӀара иштта хьо, как хьо цхьа хьайн къам, хьайн къоман юкъахь дерг цуьнца, если ты ощущаешь себя как частью народа, как ответственным за всё, то надо зарядиться на пожизненно. Пожизненно вел дӀавоьллалц, хӀума а далийта ца деза, вел дӀавоьллалц. ХӀара къам Мел ду, короче, хӀокхо мац. Например, сайга далуш накъосталла дан деза, сайгара со своей стороны елуш йолу вклад дан еза. Иштта подход ца хуьлу всё-таки. Цхьа вай сел тӀехь тимнешка шета ин, и рахк ворсвелла, раз сел, короче. Энерги дӀа ма елла. Одни из, короче, тимнешка яцар, вай лучше я под корягу заползу. Иштта хӀунда ца деза, цхьа сих тимнешка шета ца еза, сих хӀунда ца оьшу. Нормально. А кальсонаш мега? Да, политический, общественный, то есть хӀума лелош хилча, это уже надо зарядиться и правильно. ХӀокху кхузахь цхьа хӀума чекх ца делла, ну, хӀун дийр ду цунна? Да, тоже чекх ца делла. Ну, кхунах дуьне саца а дина, кху тӀера ван а воьссина цунна. 3A атлас ду, короче. ТӀе а хиъна дӀаваха вариант яц кхузахь. Цхьа хӀумаш этӀош дара шу. Аса полосатый футболка яц, бе. И масийтта улле охьаюьллу сразу, атта хилийта. ДӀа а ятӀа, дӀакхуьйсуш, пошта юхуш, бисмиллахӀ. ХӀокхо чӀогӀа ету, дӀагойту. Ваха, и полосатый футболка йолуш я бу, запись договора. ТӀе а тахьуш, дӀадеш. Вообще цхьа нагрузка йоцуш яц иза вон. Да, и чем меньше, короче, носитель тельняшки, тем сильнее он рвёт её. Цул чӀогӀа Сын Кавказо ма яц, байш. Доккхун ду, шадо аьлча хьадийш Ӏамин хӀинца. Хьажу, ник хийца, шу чу ван веза мац, но чу та скрываться должен, да, да. Чу вожа, Ӏарба йоза а язъе. СМ сан. СМ аккаунт гиниш. Я сказал. Цхьа веста гумвата дуй цун аккаунт. Надо у нас мел страшно такие. Арбойка он там ца дина нахуй. Ой, TikTok чу аккаунт. Арбой цхьа Ахмед, цхьа уьш язйина, уьш ма ду цу, церан чу вуьгуш. Сразу хьалавоккху ша бо, уьш язйинчу, куьг гойту ша. Ас боху, Ӏарба йоза бахалахь, сразу латва. А вешта латта ца ва. Ас ах сахьтехь сообщение язду. Аллахо аьтто бойла шун. Аллах реза хуьлда шун. Аллахо кадоккхийла шу, вежарий боху. Буянаг такие, но вайн пожалуйста. Бля, вилан ца веда, дуа, ас такие хьаннина хаа. И вайрза Турция волчун цийна? Я, истин, хьандин урус цига аккаунт, шхийца еза, уже масса цун сурт, то сацун, кӀирнах бан, хийца ма цу название, да, короче, случайно ты не свёрз, даже, ох, аж. Ну ладно, и вообще, короче, дика, дика, если вож сам, я вас спокойно весь твой шекал. Внедриться динера ас. Ой, и цу сурта тухий, цу сурта тухий. Ӏарб мотт язай, это наш эмир Кавказа аьлла тӀе язай. ТӀаккха мел чӀогӀа сиха лотвийр ву, а? Авшам и дуьйцу кхана, иштта Ӏарбо мотт хууш дика. Иштта хаттаршна жоп дала, иза ву суна валош. Кхана нехан санна йоккха хӀоттар. Юн тох, цхьа муъс дац ца вахь со. Ма хӀинца тӀаккха иза вукхарах цхьаъ чу ваьлла. Цхьаммо хӀара а ву хӀо чохь аьлла, яздина, смайлик а яздина, Ӏад и важа кхин ца кхийтий, хьо а кху чохь ву аьлла, вайна гур ма ца дика, шаьш сеттеш, жертва лош. Велавелла, иштта ца хӀоттийла, скобка ца хӀоттийла, и а хӀоттийла. Ты тоже тут, аьлла, короче, и а хӀоттийла, хӀинца тӀаккха, короче, лоцуш ву хьуна аьлла, гучу воккхуш ву хьуна со аьлла, ца хуьлу, гучу ца ваьккхина, Дела къинхетам бо. Мел йоккха бу я такие новости. Девили сийлара телефон просто кишет деш, ух, со видео, что ничего вкрыть. Алиф, кхин запасной, кхин цхьа телефон эца еза те? Да, цхьа шиъ а новкъа яцара, цхьа шиш сим-карта ду, шиъ хӀуш дика, уьш те заблокировать дина ду массо а гӀуьрахь. Буя дог дета донзан. Такие, кхан сарахь. Вол аьлла, сан Ӏелам нах бала бой. Суна лило дицдала те суна. ХӀорш Делан мостагӀа ма ю, хӀорш дона буьйхамаш ю, хӀокхаьрхо хьа са кхечера вежарший дона, аккаунташна дона, шайн ма хуьлу дуьхьал тӀом бийр бу, хӀа, и ма кхайкхадайталаш, хӀокхаьра дона дукхачехка дона, иза дуккха кӀентий кегийрхой шайн тӀе берзур бу шуна, вай буьйхалло яржаеш йолу дона аккаунташ Ӏаддиталаш бохуш, хьал дена, нанна а тухуш, вовшах чучча а етташ Ӏаш болу нах бац, цернаш ма ца дойш блокировать. Цара ву оцу Цернаш дийр дац. Берзан чу сарча кхин сахь цернаш ца до. Берзан дон, шаьла дона, буьйхалло яржаеш елахь, цернаш ца до. Цернаш дийр ма дац и, шун дийр дац, хӀунда аьлча кхана оьшуш долу хӀума ду цара кхоьллина юхьарш. ХӀо Делан мостагӀаш, АллахӀан мостагӀаш кхоьллина шаьла хӀара соцсеташ йолуш ю. Вайна хаьа, тахана дона, хӀокху чохь 11 стаг ву-кх ваьшшинга ладоьгӀуш Ӏаш. Абу. Ӏа тахана хӀара буьйхалло ден-ненан дуьйцучун чохь хьалжал 300, 400 вон. Оцу юккъехь дона 2% хуьлуьйтур ву ас дона, 10 стаг, я 20 стаг хуьлуьйтур ву ас оцу юккъехь дона, дӀадовла Ӏа тӀе бохуш верг. КхидӀа берш приход тухуш берш хир бу, кхидӀа берш дан хӀума доцуш берш хир бу, цхьа хуьлу-хуьлу, цхьа ладоьгӀуш берш хир бу, цунах самукъадуьйлуш берш хир бу. И ду-кх шадерг. И ду-кх, цул совдаьхна цхьа хӀума а дац, вала а дац. ХӀой догӀу кхана. АллахӀан мостагӀа ю шу ца алар бен кхин хӀой догӀу кхана. АллахӀана дуьхьал долу нах ду шу алар бен кхин хӀой догӀу кхана. Оцу сийлахь волчу АллахӀа мел чӀогӀа ала лиъчий дам дац кхин ала ма. ТӀаккха вай къам, сий, вай къоман нохчалла дуьйцуш бу хӀокху чохь цхьаберш охьа а хойшина, цхьа такой степени цара къамел деш хенахь, хьуьлу кегийрхошна моьттар ду, цхьа боккъалла а, цхьа хуьлий хӀокхара, цхьа нохчийн къоман сий деш бу, субханаллахӀ, шайн юьхь-сипаташ ца го царна даже нохчох тера йоций. Да, ца го. Ас и аьлча дона со харц ву. ТӀаккха дона, тахана охьа а хойшина, нохчийн сий, нохчалла, хӀун яхь динарг, вай и нохчо, Хьайн ден докъе хьо вахарг баккха, ас тӀаккха и нохчалла нисдан дона, хьуьлла дона хьайн дена, хьайн вари дена, хьайн ден дена, хьайн ден вешина, хьайн дешичина, хаза хеш те хӀуманна царна охьа а хаий, ма Ӏехьа боху ас тӀаккха, со хӀара цуьйцу тӀехь а бу. Дера вац, иштта ма Ӏайш битийша и йоӀарий, Ӏад битийша уьш дона, я хьашт доцург ма дийцийша аьлча, тӀаккха хьо боьха хӀума хуьлу-кх. ТӀаккха нохчо ву, нохчо ву со, нохчо ву бохуш, хьуьлла бухахь язуш йолу церан роликашна бухахь язуш дерш суна ма гина, хьуна гина, гини, хатӀ мел доцург, боьха мел дерг. Ткъа и ю и боьршалла нохчо хӀокхара юьйцуш йолу. Ткъа и ю и къонахалла нохчо, дика ду да, хӀокхара дона, хӀинца дона, ислам дин юха а даьккхина, цкъа вай нохчо тадала ма дезий боху хӀокхара. Дика ду. И нохчо ислам дин юха а даьккхина, собар, ислам дин юха а даьккхина, цхьа а ма нислуш ма дац. И дин ци бен нислуш ма дац цхьа а ма. Дац, ну, ас просто хӀинца хуьлу в кавычках боху ас, дика ду. ХӀокхара бохург до вай. И нохчалла даже леладо хӀорш берш ца хилча, тӀаккха хӀун до вай? Делахь, ас цхьа хӀума эр ду, Хьамзат, сайн цунах болу кхетам бац, масалан, динна ма ладно, цхьа тӀехула, эр ду-кх цунах, цхьа тӀехула пошёл олу-кх вай цунах, цхьа поверхностно хуьлий, ламаз до шаьш олий эццахь цхьа дона, хьала охьа а тӀе, тӀаккха марха кхобу шаьш олий, эццахь меца а лелий, дин леладо шаьш олий, дӀахуьтту цхьаберш, кхин совнах дерг оьшуш дац олий. ХӀо чу бойла, и хьашт мел доцург лелош болу нах бац, цаьрга дика ойла йичахьа, цхьа а царах болх беш ца хуьлу. Масалан, цхьа а царах балхахь ца хуьлу, церан цхьа рицкъ даккха ло и. ТӀаккха Ӏовдал забар. И хьан ойла АллахӀан тӀе ца йоьрзуьйтуш, цхьаъ. Бац, масалан, Ай, ма Ӏен боху ас тӀаккха. Ойла еш бац нах. Цхьана а хӀуманна ойла еш бацара нах. ШозлагӀа далахь, болх беш балхьарий тӀе ма дац цхьана а къонахчун. Цундела шаьш схьа охьа а хойшина, дезийла а ма дац и, кхетий? ДӀаяьхьна церан ойланаш. Ши мукъал ю, мукъал тӀе тиллина, говр санна хоьхкуш ву-кх и стаг, кхетий? Милла валахь боху аса. Говр санна хоьхкуш ву цо, кхетий? Но бу вай кху чохь дуй, масалан, акха, суна бойзуш бу чӀогӀа цхьа оьзда а долуш бераш ду, уьш шаьш дуй, и кӀентий чӀогӀа оьзда кӀентий бу уьш дуй. Шайн хӀума а снимать еш, шайн мукъа хан йолчу хенахь, баххас. ХӀора сайн эрна хан йойуш ву-кх со, масалан. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. ХӀунда йойуш ю те хӀара эрна хан? Ас хӀун динчу йойуш ю те хӀара эрна хан? Ас хӀара эрна хан ца йойуш, цул сайн цхьа дика дерг Ӏамийча гӀоле хир дацара. Цхьа аят дийнахь дешна, дешчахь гӀоле хир дацара суна аьлла ойла ца йо оцу наха, ойла ду. Валлахи, со кхеташ ма вац оцу нахах. Цкъа а ша вала ца везаш санна ву-кх ша верриге, ша цкъа а лийр воцуш санна, ойланаш ю кху нехан. Марша вогӀу, хьалаваьлла, вистхилла. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делера салам-маршалла хуьлийла, вежарий, суна ца гира шуна яздинарш. Вистхилла со ваша, хьалаваьлла кхел, хьалаваьлла. ШарӀ дӀахӀотталц вайга хьалур ду моьттуш вац хӀара адам, къаьда ду хӀара. Кхин цуьнга дан доху, дуьнен чохь АллахӀо ша дона, хьала охьа а дона, вайла а шена дуьхьал бой бусалба нах халла а гӀолехь карор бу аьлла ду-кх вай Къуръан чохь АллахӀо. Карор ма бу шена шен дона лайш. ТӀаккха АллахӀо хьала охьа хӀоттор долуш ду-кх и шариӀат, да. Шен дош хӀокху дуьнен чохь цо хӀоттор долуш ду-кх тӀаьхьарчу хенахь. Тахана АллахӀо хьала бухуьйхуш ю хӀорш дона, Делан мостагӀий, хӀара боьха хӀуманаш вай къомаш юкъахь, кхечу къомаш юкъахь, Ӏарбошна юкъахь, масалан, бусалба бу бохучарна юкъахь шорта дона, хьан гучуюьйхуш ю хӀорш. Вайн гуш дерг тахана, вай мотт хаарий терра, хӀара боьха хӀуманаш вай къоман юкъахь а дона, хьан гучуюьйлуш ю хӀорш, тӀаккха хӀокхаьрца царна ду вай деш долу къамел, тӀаккха, масалан, Иншалла, им дика дара, им дика дара, шаьш билгал болуш болуш. Вайн атта дукха цӀа кхаьчча. Иншалла, дона. И ду-кх шадерриге дона. И ду-кх шадерриге, тахана уьш гучубийлар чӀогӀа дика ду-кх. Тахана, хьажал, тахана дона, нохчийн пачхьалкх кхоллара дерг а дуьйцу хӀокху чохь. Нохчийн хьал а дуьйцу хӀокхара. ВаллахӀи, ас дерг дӀабаккха ас тахана, хӀара тӀом хьаболабале, шолгӀа тӀом балле вай Нохчийчохь. Оцу Делан мостагӀаша дита ма ца дитара вай шариӀат дӀахӀотта. Оцу Делан мостагӀаша дита а ца дитина дона, юханехьа и керста нах чу ма балира вай. Цхьа шеко. ГӀалат бойла уьш, АллахӀа кхел йо. И меттанаш дечи, цаьргара копейкаш хьа а уьйцуш, юьйлина лелар гезари. Делан дош айа дезаш ду вай, АллахӀан дош ду вай къоман юкъахь. Начале первый тӀом болуш дуьйна схьа дона, и вай Нохчийчохь гӀазот доьдучу хенахь, дуьххьал дуьйна схьа дона, дуьххьал вай къам муха араделара, цхьа патриотизм санна араделара, тӀаккха гӀазотана тӀе а дирзина, хӀан-хӀа, вай къоман юкъахь шариӀат Дала бохург хила дезаш ду, Дала а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург хила дезаш ду, шариӀат хӀотто дезаш ду аьллачул тӀаьхьа, и первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, дона, цхьаболу демократаш бойлар, вуьш берш дона, кхинаг дона, АллахӀан дош. Сан уггар докъетарг хӀун ду хаьий, уггар чӀогӀа мохь битинарш бац шарӀ бохуш. Иза гӀазкхашкара ахчанаш хьа а эцна дуьххьал йойдаш уьш яра-кх, уггар чӀогӀа шарӀ дийцинарш яра, и дог эцна. И дира-кх цара, и дира-кх цара. И цо цара дона, тохана дона, бу бохуш долу, бу сан веза кӀелбахийта дона, хьоьца цхьа бахьанаш дехна, некъаш бехна дакъа, и цхьа даккхий политикаш юьйцур яц вай, чугӀалане дуй. АллахӀана хууш ду, алхьамдулиллахӀ, вайна хууш ду, хаа жимма а сема волчунна хууш а ду иза. Хаа дезаш а ду иза. И удул газ дагайолчун бехк бу, кефиршан джихад дуьне динг, нохчий кӀентий карзах а баьхна, АллахӀан дин царна йохуш карзах а баьхна, шад и бийр болуш санна, Березовскийгара 2 миллион, 3 миллион доллар доьхуш, и запись йохун, меллаш ахча а эцна, дӀагӀо важа кӀентийн белла, царна-м АллахӀа гӀазот къобалдойла церан. ХӀара гар мудакаш ахча хьа а эцна, дӀайоьду-кх. Иштта дукха бахара-кх уьш, иштта. Тахана изза дан гӀерташ а бу-кх уьш. Къам юха а ду, шин декъа. Цундела хӀинца дуьйна любой шариӀат дезаш ву, шарӀ дойуш, бусалба дин дуьйцуш, и хӀинца дуьйна хьалха ваккха веза моц хьуна вай тӀаккха, полностью вада ца вадийта, да, чи хьалха дӀа а тесна ца лелахь. Постоянно йовдуш ю-кх и хӀумаш. АлхьамдулиллахӀ, дика ву сан вешка. Вайзар сан сразу, ник ма гинна хир. ВаллахӀи, самое да, ца ваш. АллахӀах кхоьруш верг ша валар лийр вуй хууш волу бусалба стаг вац, муьлххачу агӀор ша лахь, меттехь ле иза, я дон герз кхетта ле, я ведда воьдуш ле, я аварийна ле иза. Шен любое время Ӏожалла тӀейогӀур юй хууш волу стага АллахӀан дош дицийр ма дац цо, шариӀат дицийр ма дац цо. Делан дош дицийр ма дац цо. Ша мичча меттехь волуш, ша мичча меттехь Ӏуьллушехь, могуш валахь, вацахь, вай тахана хьовсийша, вай тахана гина хӀуманаш ду-кх вайн тахана, жиманаг хуьлу и, воккханаг хуьлу и, масала, вай тахана салам-Ӏалам делла, шен чу воьду и, дӀавуьжу иза, Ӏуьйренга ца ваьлла олу хезна ду-кх вай, дуй вай юрташкахь, гулахь, гулахь, вай тайпана юкъахь, дукха ду-кх иза. Сан неноша, АллахӀа гечдойла цунна, сан неноша дона, масала, кӀетӀа а ваьлла, шен хаза вела а воьлуш, тӀе а деш, уьйтӀа ваьлчахь шен дона а метте, лами тӀе охьахиъначохь хелхара-кх иза. Ӏад хиъна Ӏаш волуш, могуш вара иза, маьрша вара и. Цхьа а хӀума а дацара цунна. Ткъа мича меттехь тӀейогӀур ю хаьий вайна, цхьанна а вайна Ӏожалла. Мел чӀогӀа хьо онда валахь, хьо дона буйнаш тухуш валахь, хьо дона кхийсалуш валахь. Дера Ӏожалло вай мичахь лоцур ду вайна цхьанне хаам ца хаьа. Делахь ца хаьа. Эццахь. И имам Шамил лаьцна шу муха мнение ю, сан? Иза имам Шамил ву йира шуна вайна. Иза Удугов зин. Делахь, кхин хӀун мнение хир ю, Кадыров, лаьцна хӀун мнение хир ю? Кадыровс динарг, иза имам Шамилс динарг, иза Удуговс динарг, иза важа Идигов бохург ву, фамилия цхьатера йогӀу цаьршинна, Идигов бохург ву, именно вай конституци тӀе кхоьдинарг ма ву иза, нохчийн къоман кхоччуш хӀума доцуш. Хьамзат, вежарий, соьга телефон яц со, охьа гу боху хьажа. Алло. Чохла, чу волу шуна со. Иншаллах. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Имам Шамилс динарг ма, имам, ну, Шамилс динарг дукха вай иза дац, хӀора ду вай имам, иншаллах, шайх Мансур хир ву, Дала мукъалахь. Я вай къам дохка а ца духкуш, шен до конца дӀакхелхина ву, АллахӀ Дала декъала войла-кх иза, АллахӀ Дала гечдойла-кх цунна. вайна гуш верг и ву. А кхин тӀе дӀайогӀуш йолу проходимцаш яцара дона, вай доьхкина болу вайна уьш, Дала мукъ лахь, суна уьш таханлерчу дийнахь дона, ни историяхь, ни вуьшта а суна уьш дона, авторитеташ бац суна уьш дона, цхьа а дона, цхьа айина нах а бац уьш. Сан къам доьхкина болу нах буй таханлерчу дийнахь, милла балахь а, Делан дош а дицина, АллахӀ вицина дона, къам доьхкина болу нах суна бац уьш, милла валахь а, иншаллахӀ, хила бац уьш. Суна тахана къам духкуш верг, хьалхаволуш верг ву и дукхахьолахь, хьалхаволуш верг. Цундела вай хӀинца хьалха дӀатосу и шарӀ, и АллахӀан закон, хӀинца вай Ӏеха ма дина цара, уже бӀозза Ӏехина вай дин тӀехь цара. ХӀара санна АллахӀах кхоьруш цхьа а хир ву вац цара. Ламазаш дора хьуна цара охьатаьӀчара хьала а ца тохуш, хетий, йо, Ӏехош, нохчий Ӏехош. Ва тӀаккха ламаз дичи ма ца тоьа вайна, кхета ма кхеттий, бусалба дин дойуш хила веза, ша долу аят, хьадис къобалдеш хила везаш ву, пайхамаран суннат тӀехь хила везаш ву. Бусалба нахана хӀокхара ямартло эр, нохчашна и дин довза ма ца довзара, 90%, хӀинца а ца довза ма вац хьуна. Вас наха дийцинарг бан, шаьш езаш ца оьшу. Эца имам Шамилс динарг иза дара, Кадыровс вайн, наша конституция — это Коран. Это только спасёт нас. Во, Путин кӀелвижи яра. Цул хьалхе имам Шамил царрин кӀелвижи. Цул тӀаьхьа веана волу Удугов. Во, хӀун аьлла, Березовскийн кӀелвужу. Закаев иштта, короче, едда ю, короче, да. ХӀун аьлла, бусалба, хӀинца цхьа голубой шариат кхуллуш ву моц Лондоне. АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, цигахь хӀун хьал ду? Ва цундела боху, иншаллахӀ, вай кхуллийтарам дац и АллахӀе пурбанца. Дала мукъ лахь. 29. АллахӀе пурбанца, царна вай кхуллийтар дац-кх цаьрга иза. Цундела бохуш ду ас, АллахӀе дош бен хьо дуьнен чохь а вай къоман юкъахь шариӀат бен хила йиш йолуш дац, иншаллахӀ. Я хир а дац. И шариӀат вай дийцар ма ца тоьа, хӀун ду объяснять ца до нахана, цуьнан правилаш ца хаьа, законаш ца. ШариӀат деза йолу, дезаш. А хӀун ду, муха ду хаьа шариӀат, я законаш. ДӀахаьттича цхьанна цхьа а хууш цхьа а вац. И нахана дӀа ца довзийтар, молланаш ю бохуш, беш вац, вилилеш, болтать еш. ДӀадийца ма деза и нахе, ша нехан, тхан хьалкхуьуш волу молодежь, шарӀ хуьлу цаьрца, хеттарш хуьлу цу тӀехь. Моллин и хуй просто шариӀат, АллахӀан закон аьлча а ма ца долу, цигахь свод правил законов, Ӏеламнаха тӀе муха тосуш, хӀума луьстича муха ду, АллахӀан аяташца, пайхамаран хьадисашца кхоллуш ма дуй и закон. И ца дуьйцу кхаьра, ма дара дӀа, хӀунда аьлча уьш кефирш кхоьручу тера ду уьш, аття цаьрша. Нагрузка ма йо кхарна. Исмаил, запалиться ду, а кефир хӀунда ца дуьйцу? Я цӀахь беш ца баьхьа, я арахь беш ца баьхьа. КӀехь ца кхуьу, уьш кӀехь ца кхуьу. Подозрение йогӀун цаьрга, бля. Диц а дина, хьаьжнарг дуьненан хьал а, шолгӀа дона ахьа ма баххара кхерар хьал а. Делах ца кхоьруш, адамах кхерар дуй. И ду-кх хьаьжнарг, кхин цхьа хӀума дац. Тахана цундела царна новкъа хир бу АллахӀан дош айа волу стаг а, Делан дош дӀахӀотто лууш волу стаг а, тахана эзаршкахь а, АллахӀа декъал бойла вай массеран а керташкара, вай массеран тайпана юкъера дӀакхелхина-кх вай дуккха вежарий, вайн ма-хаъара шина тӀамехь. Шеко йоцуш, баланаш а хьегна вай, вайна тӀе даккхий, вайна хьагина долу сурт дуьйцур ду-кх ас. А цул хьалха а дона, цӀера дохуш, кхин деш, и Шамал волчу заман чохь а, кхин верг долуш хенахь а, мел дукха Уьш цӀера бохуьйтуш, цхьа меттанаш битинарш, и молланаш бу-кх, именно и молланаш. Вай охьа ца таӀалуш, кхин шайн дан хӀума ца хилча, хӀара боьхалло вай къоман юкъа иштта чу яьржина цара. То есть царна лууш дерг хӀун ду тахана, хӀара боьхалло, вай первую очередь, Ермоловс аьлла ду-кх дош, церан зударий дӀадоьллалаш, уьш галбахалаш, цул тӀаьхьа боьрша нах галбевр бу шуна церан аьлла. Цундела Делан дош хила ма-деззара дӀа ца дахийта, шайн ма-хуьллара болх хьабеш бу уьш. И чё, интересно, хьадис дер Ермолов. Ас и деш долу къамел дезар дац, царна вежарш дезар. Ой, царна аяташ ца деза, и аяташ деша а деш, хатта ма гӀо тера иштта чохь хӀара, и хӀинца дийца йиш яц, вай хьал иштта, хьал иштта дац, хӀунда вай. ХӀара муха хуьлура, бусалба де, хеттарш ма до орин. ХӀара иштта шегара дуьйцу ма гӀо чохь хӀара аяташ. Хьайна хӀун до вай хьарш использовать? Вай хӀун аьлла цу хенахь иштта вабар де, аяташ цу хенахь ца до скончания времён дац аьлча. Цхьа бага хиъ яц сан Ӏара молланаш. Дог ма эта тӀаккха. ДӀадуьйцуш дац вай тӀекхуьуш долчу вадик ма-дарра дин дӀадийца ма деза цаьрга. ШарӀ муха ду, шарӀ муха хӀотто деза. Ша долу аят, хьадис къобал деш хила веза боху бусалба стаг, царах цхьаъ къобал ца деш бусалба вац боху. ТӀаккха вай дӀадохуш вац пачхьалкхаш йолуш, суна а лично хиъна дац. Это, со Франци хиъна Ӏийр вацара, сайна хиъна Ӏам, со хьавогӀуш, цига дӀавогӀур вара. ХӀинца ламаз къобал хуьлуш дац аьлла, цецваьлла Ӏаш ву со хӀокхахь деш ду. Франци дӀакхечира. Ламаз къобал, ас тӀаккха 15 шарахь аьрру ламаз дина боху. Ма дера, Аллахо иштта цхьа ламаз къобал. ХӀунда ца деш ду переселение? Аллахо вай, пайхамар вай, иштта аьлча, бусалба, или шариат, или большинство бусалба нах болчу, е еш хила боху переселение. А суна хӀинца сан дог гӀетар, 15 шарахь охьа хьале эрна тӀехь ву со. И ма дуй сан дог гӀетар. Аллаху акбар, сан ваша. Валлахи, вацахь, хьо миччахь валахь, хьо воьдуш вогӀуш валахь, ламаз бусалба дин кепе къастош долу дона, хьо Аллахьан сужуде воьдуш волу хӀума. ДӀагӀур волуш вац, и хӀума дуьйцуш волу стаг. Не, аса, со царах теш ма ца Ӏийна, аса аьлча хьадис деша ма дечи. Пайхамар Аллах ответча ца дина хьалха вайх. Вай кхуза хьан даьхкачарна дуьйна представь. Соьга хьан аьлла, суна молли бехк хета, са бехк ма бац, шен ден докъа йогӀийла. ХӀета соьга хьан дийцинехь, со вай яа хӀума ца юуш, Африке Ӏийна, бананаш лахьош, суна миччахь песок юуш цигахь Ӏийр вара со. Кхета, 15 шарахь дина ламаз къобал ца хилла бу. Вообще, хӀун къамел, марха, кхаа беттан марханаш ма кхаьбна шен да ма вацара, желудка тӀехь язва а хуьлуш масийттаза. Аллахо къобал дойла хьан уьш, иншааллах. Аллахьан гуш ду хьан деш, сан ваша, хьайн Аллахьан дуьхьа бакъвала оцу наха дон Ӏелой, тиллой а дац, ма вежлахь царна тӀе уьш боьха хӀуманаш ю. Аллахо дуьйна, цхьа а шеко яц хьуна, Аллахьан дуьхьал сужуде хьо вахар дуй, хьан деш долу ламаз шадерш къобал ду хьуна. Вай, и ламаза, хьох бала болуш, ла а ца доьгӀуш, хьажа веза со, Делахь, цхьа хӀума утаивать деш хӀума дац яра. Цхьана Ӏоран аьлча ламаз дац. Йо, хеттарш дан волавелла сан, цу царна сан накъост ву соьца хьалакхиъна волу, доьшуш ву Египетехь, тӀаьхьа курсехь, 10 шо ду. Ас боху, хьан ламаз мичахь ду боху. ХӀокхара со хӀокху Европехь вообще цхьана моллагӀа тешаш вац хӀума бац, со шу нахана гарданаш ю. Уже подозревает деш, ламаз мичахь ду? Вай пайхамар деш хилла суннат хилли, хилла. Аллахо тӀедиллинарг Къуръан чохь хила дезий Аллахо аьлла. Хьае, чу уже. Пайхамар ламаз суннат дарий, дара. ТӀаккха хьайн лаъаш дахь ца лиъча, ца дахь ца хуьлу тӀаккха? ХӀан-хӀа, иштта вай хабар де бац, хӀокху цӀела Къуръан чохь я ламаз дош дац, я инструкция яц, я муха дан деза. Пайхамаро деш хилларг суннат ма ду боху. Фарз ду аьлла тӀедиллина долу ламаз ца доху суна Къуръан чохь, представь де. Ма цецваьлла вай. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Конкретно. Сийла волчу Аллахо къинхетам бойла. Сийла волчу Аллахо. Отводящий белчу. Фокус. Ау, ма дац. Къинхетам. Дийр хир бара хӀокхара цу, и къинхетам цуьнга байт хӀун дан деза? Хьади. Ас оцу тӀехь дона, хьо юха чу воккхуш дона, Ӏеламнах хьала баьхха, оцу тӀехь дона, дистар. 6 аят дона, 6 дона, 4-я сура, 97-й аят. 4-я сура, 100. ХӀара канал чохь иштта боьха хӀума шу динан луьйш, и алит дезар цуьнга. Сайн нахьа шуьга массаьрга дӀадо Египте. Кху чу бовга бецар теша и Ӏеламнах? Хьуна гарзанаш буьйбелла езаш ло, шуьга ма-дарца чохь суна хиъна, хӀун хала дарий? 5-я сура, 51-я, 5-я сура, 57-й, 3-я сура, 28-й аят, 3-й том, сборник Абу Дауда, 2645 хьадис ду пайхамаран, на закуску сан. Шиъ отрекаться деш ву вообще, или шариат, или большинство населения мусульман, типа, бусулба, Сан полиция, ну, там на закуску, я, ну, я, сан, я, ты чё? Вай ба цецваьлла, ай, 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 А ты, ну, 97-й аят ду, 4-й сур, 144-й аят ду, 5-й сур, 51-й аят ду, 5-й сур, 50. 7-й аят, 4-й сура 63-й дар ма вац, тӀаккха 3-й сура 28-й аят, 3-й том Абу Дауда сборник чуьра хьадис ду кхуза достоверный волуш. 2645-й хьадис ду. Пайхамар, Аллах шиъ отрекаться деш ву от мусульман, которые переселились вне мусульман в кафирскую страну. Тафсир дешний ахь церан боху хьоьга дон. Хьоьга ду чух сой хаттар. Тафсир дешна дера. Аз 4-й сура 97-й аят ма дара хьан бохуни. ТӀаккха 4-й сура 144-й аят чохь лицемераш тӀехь ду боху Аллахо. Лютый кад лур ю ша шуна из-за того, что, короче, вы уподобились лицемерам. ХӀинца вай накъостий ма лаьцна ма хуьлу яра кефираш, вай вежарий болчу ца доьдуш тӀе хӀинца кхуза даьхкина. Не мусульманаш ма буй хӀорш кхуза, вай накъостий кхуза даьхка ма дара дийца, иштта ду-кх цигахь маьӀна. Ибн Касири, Абу Адалли, деши тафсир. Ва оцу хьокъехь дона, иншааллахӀ, Аллахьи къурбан царна юха эфира йина дона, Ӏелам наха хьакъ дина, хӀума хьажа хаттаршна жоп долуш хӀума дийр ду вай. Вежарий, со хӀинца аравала везаш ву, бехк ма билла сан ваша. Тумсо олучуьнга, Тумсо олучуьнга яздина сан буьйсанна. Аса элира, аша Тумсо, аша хӀара аьлча дуй хаьара, аша Афганистане дӀадоху дезаш ма дара, кхечо яздеш ги суна. А, боху Тумсоца, Афганистане доху, пайхамар са Эфиопи ма йина переселение. Ма хӀара пайхамарш ма дац вай, я асхьабаш да вай, цигахь пайхамарш, асхьабаш бац буьйцу, мусульмане аьлла ду. Вайна тӀехь ма ду, вайна тӀе диллина. Пайхамарш, я понимаю, да. Кавычка, пайхамар мегаш ду, хӀара мегаш, ну, пайхамар вогӀун, шен кхин вогӀу меттиг ца, пайхамар волчу заманахь цхьа а бусалба пачхьалкх ма яц. Пайхамар ша ма ву, хьад ведда лелаш, короче, Дала кхел яьлча, Ӏарб шаьш ма хьийзина. Музаммам бохуш, мохь бетташ, ла представь, шайн Ӏарбаш ма кхийттина цунах. ХӀула муха ду, цхьа сийр доцу саг бохуш, нохчийчохь молла дуьйцуш хаза, сам цецваьлла шегара дуьйцуш ма дац, ва хьадис хилла цунах лаьцна. Музаммам олуш хилла цара цунах. Кхерчаш цунах дац, сийсаз верг. Цара хьийзина дӀавахана ма ву Эфиопи. А Тумсо шен бусалба вежарш хьийзина верг, ду ма дара дуьйцу, Кадырова. ХӀинца аса дӀавахана. Ламаз деш, маьждигаш деш, заманаш долуш ма ву Эфиопи. Кхийттина цунах. ХӀула муха ду, цхьа сийр доцу саг бохуш, нохчийчохь молла дуьйцуш хаза, сам цецваьлла шегара дуьйцуш ма дац, ва хьадис хилла цунах лаьцна. Музаммам олуш хилла цара цунах. Кхерчаш цунах дац, сийсаз верг бохуш. Цара хьийзина дӀавахана ма ву Эфиопи. А Тумсо шен бусалба вежарш хьийзина верг, ду ма дара дуьйцу, Кадырова. Бусалба бац аьлла, цо ламаз деш, маьждигаш деш, заманаш долуш ма буй уьш ша. Просто хӀара цхьанна вохкавелла ву, важа кхечунна вохкавелла ву, контораш разный ю, кхин цхьа а ма дац, Шмаковый агент ву, важа Путин агент ву. И ду кхеран даьлла дов. Дела, важа хьакхетта моьтту. Вай полностью хьакхетта. Дин арадаьккхи, иман чу валли. Дела, и долчу дӀадогӀна, и долчу. Дела, и долчу дӀадогӀна, и долчу дӀадогӀна, ца да. ХӀара, хӀара, эрна, хӀара хан уже дӀаелира, ламаз динарг цхьа чот яц, 15, уже 16 шо кхочун. Ламаз кхоа беттан марнаш жуд дӀаяьккхина, ма яздеш цӀа ду. Суна цӀа тӀехьара дийца, хьадийца цхьа хиллехьара. ХӀинца хӀокхахь ахь ден, ахь дин дика цхьа хӀума дӀаяздина дац, валлахӀи. Всё честно. Дела дуьхьа деш ду кхаьш, шадерриге Дала мукъ лахь, Дела дуьхьа, Делах тешаш хуьлуш деш ма ду Ӏаш, иншаллахӀ, сан ваша оцу тӀехь догӀу. Ас кхана Дала мукъ лахь, оцу хьокъехь а дуьйна кхаьрца сара блокировать ца яхьа, эфир йийр ю тӀаккха, паргӀат чу догӀу хӀинца, аравала везаш ву. Алла реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Ин иза молланашка ладуьйгӀуш дукха ма шаьш ца хьажа, ца хьажа кхаьрга. Алла Дала ша дуьйна, нисдийта, нисдойла вайн, Алла Дала ша гӀо дойла вайн дуьйна. Хьаэцча сочо, хьавал бу. Ас тодон, оцу Алла Дала ша гӀо дойла вайн. Оцу Алла Дала ша къинхетам бойла кхойх. Амин, Алла, амин, Алла. Ас кхана Дала мукъ лахь, оцу хьокъехь дуьйна вай эфир йийр ю-кх, иншаллахӀ, тӀаккха. Цхьа хаза гӀоппа, цхьа Ӏарб мотт хууш, цхьа Ӏилма доьшуш верг хилча дика хир дара, да, перевод дайта а вайн. И чохь цхьа нийса ца кхета, цӀена Ӏарб мотт хууш цхьа вала баа вара, на вес золота вуйна иза. Кхана вай чу валор ву-кх, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь, Аллахьан къурбанца. Дала мукъ лахь. Алла реза хуьлда хьуна чу валарна, вистхиларна. Алла реза массарна хуьлда. Халиф, тахана йина йоӀ йий? Тахана дийцина доӀа дуй, Халиф? Чуьра араваьлча, штурме вахана. Иштта диц деш ма ду цаьрга, сразу деша мега аят ца олуш. Сразу иштта дац сайнаг волу санна, дац дӀатеттеш ду цаьрга. Ай, такие Ӏемаш мо. ХӀара диверсионный вылазка чӀогӀа результативный яра хьуна. Ваша чохь волу нах ош товар кхоьчу, аяташ юха ала бохуш, ваша дӀаяздеш. Чохь волу цхьаъ юха ала. Иштта нормально разборка ца еш, дӀакхечича, дика ма хуьлу. Артес хир вара. Ну, бадаг дечу ша нормально вара. И ладугӀуш вара, нормально боху. ХӀун ду? Цхьа конкретно вукхеран цхьа такие ша, цхьа нуха вахас. А вуьш цхьа это ещё и воинственный. Притворяться деш, цхьа нуха иштта вербовать беш, массо лелаш. Цара сразу запалить, вот, чуть чё, и всё. Суна и аз хьанах тера делла сецо хаьа со цу чохь. Иза вацара, жӀаьлеш санна деза баьхка. До последнего и ву бохуш, Ӏийнах со цуьнга, хӀинца тӀаккха веца со бохуш цуьнга, иштта нах бай деза баьхка, гӀо аьлла веца. ТӀаккха и точно вац ца хиъна, Ӏад и. Ахь динарг чӀогӀа тонкий ход дара цигахь, ахь уьш молланаш дийцина соьга, и молланаш аьлла, хӀун дан деза ца хаьа аьлла, царна и таттар, вот это было очень мастерски обыграно, а хьайгара иштта аьллехьара, арпусар вара цара, сразу гучувер вара. Дера бо желудок вахайна, кхаа беттан марханаш кхаьбна. И кхаа беттан марханаш ду-кх вай чу деш, дӀаваьлла уьш уже давным-давно. БидӀат ду аьлла, признать дина ма ду, иштта полиция ма ду. Ну, хӀокхуьнга молланаш ма баьхна, иштта гал ма ваьккхина, хӀара, цхьаммо цхьаъ дуьйцуш ву, важа дуьйцуш, хӀара-м цхьа гӀийла миска бусалба стаг ма ву, ялсамане вала гӀерташ. Ну да, окей. Ас бу хьажа, яхь дац, 15 шарахь, охьахьале, тӀехь хуьлу, ма ала, да, Аллахо къобалдийр ду, цӀена Аллах, да, ма дина уьш боху, ас къобалвуьйш дац бохуш. ХӀара ма ву дика дӀаӀаш цунах, Европе Ӏаш, тӀаккха уьш къобал хуьлуш долчу хӀума хир ма дац уьш къобал. Стопроцентно. Цайчанов геза заготдеш вара, шича заготдеш вара. Ши 79 цунна дагахь. Нава кхана приход тур ю. Кхана цӀена Ӏарб мотт хууш нах бу вайн подтянуть беш. Массаьлча ма хир ю, эфир, Нава кху чохь уже, и да, хазитин, сихвеллар он, сразу стукачок, ша ю. Уже дӀа чу тухур ма ду. Надежда умирает последней. Хаус бой. Не, уже хьабаьхкина бойла хоча, уже тӀехь ма ду, Ибрахим, молланаш хьабаьхкина. Со мел валахь, хеттарш, жоп дала ма ду. На крайняк хьовгӀатар ву-кх Ибрахим, царна халифа вовза. Йинарг яц, и чу тесна ю хьан. Те чу йоккхур. Те сен чу йоккхур яц, сен хьуна дӀайойту, кхана йоккхур ю, кхана лен спецопераци чу яккхар. Давай. Не, иза кху чохь уже дӀатухур ду хьуна, чу шпигунаш шаьц. Не знаю, цхьа чуьйший, пушистый. Ва да, хабар де, ахьа дийца, уж кхин цхьана уж кхин, бусалба дин дийца ца баш айб бу. Бу дера, иштта уже Ӏаш ма бу. Шайн между собой чекин. Бу дера, вахча чохь бохуш, брат. Халиф, ас хьайна яйтинарг йилла, эцу тӀехьара, как раз хьо вон цу чохь. Мичахь лаьцна аса? Суна и яздинарг хьо ма мотта, ты тоже тут, аьлла. Заблокировать дина цара, со ца валора, цу чохь йиллира со, вообще, со вкратце, со цара ара ма кхоьссина. Эсэр хьуна депорт йина цара. Запад хоржур ю вай, да. И гӀамел ду хьуна деш. КхидӀа ладугӀу вай, да. Цхьа хӀума ца хьуна. Нохчий санна демократи йолуш, дош зол дуьйцуш, шайн тагера ян проблема дин тай бу. Да, бу де, шайн таг дӀа а вугуш, извиниться дойтуш, да, хила. Дезаг меттахӀотта цхьа а полици, милици йоцуш ма хьийна вайн. ХӀинца кхин веаниг йо вайна кхаъ. Дукки аьлла, дикка йолуш ву. ХӀокхо вай истори хиъча, вай историяхь, вай демократи йолуш, цхьа Ӏедал доцуш, милици йоцуш, кхидерг доцуш, вай чӀирш йоьуш, цхьа порядок латтийна боху хӀинца. И хиъчахьана вай массо а дӀанислур ду боху хӀокхо. ТӀаккха хӀара Искери волчо доказать деш цунна, цо бохург нийса доций, бакъ доций, доказать деш, довод яьлла, дуьненахьа цхьана а меттехьа цо ма боху хьайн луъург леладойтуш, хьайн луъучунна тӀе а леташ, схьа а леташ, и хӀумаш леладойтуш доций, билгалдоккхуш. Шу пайхамарца лелийна ду-кх как раз бешам болчу лулахошна тӀе а леташ, сайн зударий насиловать беш. И дуьйцуш вуй? Цхьа пачхьалкх ца хилар, дуьне даьш, цо ма боху ехаш билгалдоккху. В любом случае, цхьа агӀо харжа беза. Цхьа крыло харжа деза боху. КхидӀа ладогӀа вай. Дуккин жоп делла кху чохь Тумсой. Бусалба цхьаннахь и пачхьалкх дуй, эцна керстанаха независимо болуш, вайн луъучу агӀор даха вай яц кхин пачхьалкх дуьнен чохь хьайийцийша ялахь цхьаъ. Афганистан. ХӀинца Искери бохучо, Тумсос, цул хьалха йина йолу утверждение, цунна луш жоп дарий, вай нийсонца гӀоьртичхьана, вай нисделчхьана, вай дерг дӀанислур ду бохург. Цунна дуьхьал довод яра Искери бохучо ялийнарг. Цо хӀун боху, по сути, хӀокху дуьнен тӀехь в любом случае цхьана кепара яккхий пачхьалкхаш зависимый ду боху. Тумсос боху тӀаккха, вайн пайде дуй те, типа хӀинца бохург нийса-м ду, он признаёт то, что это... Да, вай спектакль ца гойтуш, да, вай Шмаковик цхьа элла цигахь, просто Шмаков стаг яц элла. Цхьана кепара пайде дер дуй те? Жим дӀалиста, жим дӀалиста, хали. Шу доху, шу. Не, да ма листа сан вообще бар. Ба, кху цу а хин спектакль шу. Надеяться деш Ӏаш ду шу. Шаьш цунна надеяться деш дацахь, шу оцу метта Европе вахахуьйш, призываш еш ма дай шу, цхьаъ де, важа де бохуш. Ахьа-м эр ду, хьо вац цхьа призыв еш. Оцу къамел дукха дина вай. Ахь олу иштта. Ну, по сути, ахь дуьйцуш долу къамел, ахь адам дардеш, цхьана Ӏедална дуьхьал настраивать деш, и метта вахахь къамел деш ма ву хьо. Шаьш НАТО кӀелтохо кечделла Ӏаш дац аша бахахь, давай тӀаккха, и метта Европехь ю шуна шорта харцонаш, Европехь ю шуна иза бусулбанийн Ӏедал дӀахӀотто дезаш. Эца Европе шаьш Ӏаш долу метте дӀадуьйло, цигахь хӀоттае, шаьш надеяться деш дац боху, значит, вы должны надеяться, цхьа бусулбанийн пачхьалкх хӀоьттина, цхьа халифат хила. Давай тӀаккха. ХӀара мичара ву, Ибрахим? Шаьш эцу цель тӀе доьжуш долу метта шаьш. ХӀара кху Телеграм чуьра ву. Шайн халифат. Ма мича Ӏаш вара? Амма вайна хаьа, Телеграм чу. Халифат хӀотто, я кхидерг хӀотто, и кхайкхамаш дан шу, и метта Европе дахьар дац, шу дин хӀоттадо вай, хӀокхахь шариӀат хӀоттадо вай, дийнахь, буьйсанна. Харцо ю, кхузахь бераш хьадоху, кхузахь бусулба нах хьийзабо, ламаз ду олий бер хьадоккху. Ламаз ца дича, цхьа жима човха хьийна олий бер хьадоккху, вайна ма хаьа, и човхар муха ду бусулбачу динехь. ТӀаккха и хьадоккхий, керста нахе дӀало, вай хӀаллакдеш ду, шаьш, шайн эфираш ма ю шу, аша признавать деш, эца Европехь шу ичкерийчаш ду, шу евробичкерийчаш. Английский разведка бу церан, чисто хьадисаш изучать деш отдел ю церан. Иштта шайн отдел ю церан. Иштта цаьрца связь ю аьлла. Чингиси чохь ю хӀара, Чингиси чохь ю хӀара. Кхиниг дийца, цуьнан долу цхьа муха а де, спорный хӀума дийца, дукха материал перелопатить ма еза, дукха материал еша ма еза. ТӀаккха цунна цхьа жима шен кхеча цхьа доцу хаттар. Чингиз ссылается на вот этого главного директора, редактора Кавказ-центра, да? Масала, Бельгия бу, Австрия бу, Франция бу. ТӀаккха Ӏедалш муха ду? Цхьацца кегийнех тобанаш ю, студенташ кхиниг. Царна цхьа иштта цхьа клубаш еш царах. Царах цхьа культурный, хӀара шун наьдерг бу бохуш, спактило лоцуш, кхузахь кегийрхой тобанаш ю. Шу молодёжь эццехь вовшахтухуш, именно атеизм вовшахтухуш, именно дин чуьра ара а бохуш, и нах цара охьа а ховшош, и меттехь дин дуьхьал къамел дойтуш, шу Европе подеш ма ду. Цара харцо еш ю аьлла, дуьхьал хӀунда ца долуш ву эца Европехь? Эца хӀо цӀахь де бохуш, шаьш кхайкхош долу хӀумаш эца Европехь хӀунда ца кхайкхош? Томсо, кхин хӀумма дацахь, евробичкерийский атеисташ хӀунда ца совцабо аша, царна дуьхьало хӀунда ца йо аша? И ду-кх сан шуьга хаттар. Командник хьайоккхуьйтуш бу потихоньку, дуй? Со шариӀат дечарах хӀун ду тоьхна-кх? ШариӀат дуьйцучарах. Хьо Тумсо ву бохуш вуьйцуш ма ву, мичара тоьхна цара юкъа? Халиф, и ву дуьхьал лелош дерг. Тумсо цхьа тӀаьхьара тоьхча лийр волуш стаг ма вай. ХӀара Чингиси чохь ю хӀинца чукхоьссина, хӀокхуш орца бо, Жамбетов йига духкуш верг цхьаьна, оцу юкъа сообщение йитина, оцу чохь бу хӀорш хӀинца, меттахъхоьссина. Со а ма вац оцу чохь, и цо хьехош ван. Вара, хьо а ву, хьо а ву. Оцо элира, цул тӀаьхьа окхо и жоп Ичкерис дуьхьал. И шайн выгодно дерг бен ца дуьйцуьйту кхин оцу чохь. Я дерг сецош ца гира хьуна, хьуьйвеш дац цхьа, сов дерг оцу юкъадаларна кхуьуш. Иза ван лууш, иза шариӀат. ХӀорш хӀинцалц и цхьа тузик ши группаш чохь шаверг шариатизировать беш, шаверг джихадан гӀиттуш, иштта лелла бу хӀорш. А хӀинца хийцаелла кхузахь ситуация. То есть уже линия джихадизма, она чуть-чуть изменилось. И тут уже говорят другие вещи. И всё наизнанку выворачивают, разъясняют. Да, хорошо уже, короче, целый кабинет шуа хошин. Короче, подняться дина кхаьра. Кхаьра, в принципе, баркалла аьлла деза. Седум тӀекхоссарна дац, нормально шайн. Белхан меттиг нисъяйтарна шайн. Совет Безопасности. Шариатчик со тухуш верг вац, хӀун коьртана дикан. Ша йолу Совет Безопасности шайн метта яьккхина. Представь, я вообще пришёл, что награждается Тумсо Абдурахманов. ХӀокхунна законна дӀатарвина кхара, цхьанна Украине окоп чохь дронаш кӀела а везар ма вара цигахь, цхьа вон этӀа а веш. ДӀаниш ван а вууш. А тут нормально, кабинет чу дӀанисвина. И шу реза а бац уьш. Хотя бы цхьа доӀа дайша цигахь, ваьллазан. Это видно по взгляду. Иза кхин хьайна мичара ву хьан ца элира-кх, ИбрахӀим, ну, в смысле, с кем он, чей подпёрдыш? Суна, со цунна, короче, данный ши интерес йолуш вац. Примерно, хьан Ва, Муслим, хьо ма ву иза аьлла, и къойлан мара а ваьллан, Ӏаш вара кхо и вуллуш. Ох, чохь вара, Муслим вара, кхин хӀун яра цунна? Йицло-кх суна цуьнан мийгаш. Я просто не понял, он за кого? А массара, по-дружески чара, массара туьйхуш йолу цхьа ник яра-кх цуьнан. И ник йолуш а вара иза, хӀокху чат чохь вара иза где-то года полтора-два назад. Конкретно кху чохь орудовать деш. Сто раз заблокировать. ИбрахӀим, маршалла ду массаьрга. ХӀа, мила, маршалла? И Муслим СС бохург ца вуьйцуш? Вац, вац. ХӀа, хӀинца гайтина бу. Дела, шариат дуьйцуш волчарна со тӀетухарна дохко бойр боху уьш, сан запись хинаш хазахь. Дера вуй иза, дина 24/7 шариат дӀалуш Ӏаш волу. ЦӀенаш выявлять и ровно по голосу, да, будет выявлять тебя, и вукхарна чукхуьссур ровно шайн белла ма буй цигахь Ӏаш. Я рушани бохуш. Чу сайн ма луъу кхис, и суна хьахор ду, в любом случае, хӀара хьахо кегина. Иштта шаьш баъ балла шишан тӀе вар бу-кх ас и шифраш, гӀоп, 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 аьлла интернет чу долийти, царна хезаш ма ду шу дуй, выявлять ца иштта цӀенаш ла а дугӀуш, Ӏаш бара Ӏад дӀа бохуш. Ну, ас цаьрга дийцина, Ӏийса, Ӏаламат карара ца даьлла, Ӏийса карара долу, дийца долу дичи. Шуна хаьа шуна ас хӀун боху? Аса шифрашка дуьззина, нахана тӀехь латтош дерг дуй, шайн руководство тӀехь, нахана чу а кхоьссина. Ас цаьрга шайга шишанаш тхийш дойтур ду-кх шу тоайта алц, иншааллаху рахьман. Суна машина дийр яц, шуна шайна хаьа, ямарт ю аш яхьа, ма шу Аллахах кхоьруш воцчул шайх со, цу хенахь кхерахь, хӀинца кхерахь, прекрасно хаьа шуна. Не рискуйте. Со, ас бан йогӀу тӀаккха боху шуьга, Аллах вуй, аша ларва везаш ву со. Сан цхьа чо охьабожа ма кхоьруш. Уьйту круглосуточно, охрана хӀотта, шаьш ларва везаш ду шуьга аса. Иштта хӀума ду шуна, так что Халиф, бисмилла, кхана примерно иштта маса даьлча вуьтуш ву диверсионные вылазки? Кхана дийнахь чу иккхина хьожур ву со, чохь ву маса даьлча, цхьа мол Хьокхунна проброс ма хаийта. Давай. Сан TikTok я яц, сом просто сатесса Ӏаш ву, сатан чо, собар делай, брат. Сразу по глазам гуш ву. Сатан чо самукъадаьлла. Оцу кхара Ӏелам нах бахкина, иштта баслахь дийр ду вай, типа, дуьйцур ду вай аьлча, вообще чӀогӀа интрига ма ю цигахь цо, хӀун Ӏеламнах бу цигахь, бакъваш берш, халифин. Муха хӀун Ӏелам ба, цӀена хаза Ӏарб мотт хууш аьлча, проблема яц, болуш бу бара цо. Вот, цундела ву-кх со интерес кхетта, даже сайн руководстве аьлла ас, цкъа собар делаш, юкъа ма гӀерталаш аьлла. Кхана выходной ло аьлла? Со ву кхана выходной, иншаллах. Кхана сайн мошни Ӏадийш, саьзал айча, кеш список хӀоттина. Тептар шайх хьан гонда ваӀа илле, хьа эле, хӀора страница закладка йолуш. Да, суьрташ, уточняющий вопрос. Хьалцани турпалвег. Халиф, хьалцани турпалвег. Цара дуьхьал. Эр долу ответаш тӀехь тӀе а дазийна сайн, и так, и деза бохуш, один, два бохуш, дӀа а дазийна. Халиф, стенга воьдуш ву хьо штурме, стенга чу воьдуш ву? TikTok чу муджахӀидаш ларт балош ву-кх, иншаллах. Очень, очень хорошие вопросы отвечают наши братья. ДаӀват дан воьдуш ву-кх хьо царна, бисмиллахӀ. Но хӀинца шлангом просто тукина ца дина, ас кхана, цуьнан хьокхо шена ца хаьа ма бара, шен Ӏилма ца хаьа. Цундела кхана уьш суна ответаш до, Ӏилма хууш берш балийна, ас цхьа жимма под шланг иштта косить дина, и чохь мел волчарна и чу балийна, цо нах буй Ӏарб мотт хууш, царна никак ца хаьа хууш, цхьа буй тӀе эшкал тухуш аравер ву-кх сан цу чу, кхин цаьрга цкъа цхьаммо ладогӀар ду. Какие воьдуш ву-кх хьо царна? Двойной. Не, чӀогӀа ойланашка вахийтара ахьа иза. Иштта пайхамаро хӀокху хьадисо, аято хӀара боху керста нахана юкъахь, иза важа аьлча. Хаза нийса санна чӀогӀа груз кхетта аравелира хьуна иза, чуьра, походу, цхьана Европехь ву и. Цхьана подозрение кхета йолаелира цунна. Хьан йиттара цуьнга? Хьаеча хьакхоьчу, хьаеча хьакхоьчу. Чо дика дара цара ругаться ца деш. Яра ма боху, бакъ ду яра деш. Да, кхана ялза гуча а ца волуш, цхьа чекх ца йолу теша, маза. Ма чӀогӀа результат хир яра цунах, цу Ӏеламнах бокъо бахкам бина цу чу бистхилар кхера хилча. Цхьа шиъ жирный, бузо дин дойш, цхьа жирный шиъ ца ву, да, насихьаташ деш, эзаршка нах лакъдуьйгӀуш, цхьа иза стаг хилар. Кхин цаьрга цхьамма дас ладогӀар доцуш, тӀеэшкал бойтар боху, аса под ойла косить дина первый. Аса дина ламаш дийцина, Аллахо уьш эрна хилар дийцина. ТӀаккха уьш эрна стенна ду, цара бух бабайта, ма аят, цара аят хьажал, хӀара дуй ду, и аят ладегӀа, и дуй ду, цу тӀехь хӀун боху, хӀун боху. Иштта полностью цаьрга шайга царна. Ну, цара иза вилет бен, цо, хӀан-хӀа, суна а хаьа еш, хӀокхахь иштта ду бохуш, совца а беш. Халиф, галвале, молла хьал ма латвелахь, цхьа вон. Да, хьайн цӀе бохуш, Ӏаш ву со цхьа. Дог чӀогӀа ма даьа дой цхьа, суна и нах бац шайга ладугӀуш болу. Уьш Ӏовдал хетар ма эти сан дог, суна ма хаьа, вуьйцу уже хаьа ма хаьа. Просто цара бага хьалагӀаттича уьш уже хӀун ала бохку ма хаьа суна, дерьмо дукха коьрта чохь кегийна. Такие вообще йоьдуш ма яц цаьрга. Мулит дан буьйлало уьш, проповедь латайо цара шайн, хьуна долу жоп ца хилча. Это отводить еш, хьуна диц, хьан хаттар хьуна диц долуьйтуш. Вай хӀун яр дина хилли, номер хьан ала бо, чу мохь йоккхуш хьаьжал, ас хӀинца дуьйцу хьуна и муха хилла бохуш. Представь, да, хьо хӀуъ бина отличный, хьуна гарза вала ечу. Чуть-чуть шайгара тафсираш придумывать деш на ходу. Маршалла ду шуьга, муха ду шу, хӀун ду цига? Маршалла, Дела, маршалла. Могушам ду, мегаш дац пока. Или ца мега кепаш хӀиттор бала. ДӀаволуччена пал беш ма латтара цхьа маьӀица аьлла. И шарӀ деза, деза боху аса, уже дӀаву, на, дела, эла кхетар бу. Дийца ца хаьа кхарна, шариӀат дӀахаьттича, шариӀат хӀун ду ца хаьа. И зудийча дуьхьал зуде езий ца хаьа бохуш, дӀаволалахь, уже кхетар бара уьш. ШарӀ на молодёжь дӀа ца дуьйцу кхара. Кихийца болччохь. На закуску. И ма аьлла аса, по привычке дицделла, представь, по привычке дицделла аьлла ма ду иза. Чохь Ӏаш я иштта, хьайга цхьаммо вопрос даийтинчу санна дац, нах хоьттуш, нах васту кхуза. Яр ца вуруш бохуш дац. Очень хороший вопрос задал наш брат, бохуш, хаттам со схват. Действительно, иштта да, шадерг эхоьттуш дуй, аха, тӀаьхьа а кхиъна, короче, цӀог сеттуьйтур долуш вац. Шайн гӀовши чу язъе, аккуратно арахуссуьйтур ву цара, цхьа бахьана даьккхина, я цхьа петух чу яьллина. ХӀара хӀун яьдинарг ю шуна бохуш, хӀумаш йийцина. Это, бахьана ма деза царна шайн, угол загнать дича. Как всегда, хьайогӀуш петухи Аллахьи буйя, тӀен жайги, ца вахча чуьра ваккха. Ӏуьйранна дӀаваханчеран, я вайппина вата къамел дина, Ӏуьйранна дара цхьа а тӀаьхьа. Ша сарахь ламаз, мулахч, масийтта дукха ду уьш аьлла. Ва дукха-м дацара уьш, хӀинца цхьаьна тӀе яьккхина, хӀинца дуьхьа, ша хӀинца кийча, сарахь шортта доьшур ду ша хьуна, дӀавахана. Юха хьавеача, 40 минот герга къамел дина, шен кху уже чекхйолуш йоций хиъна, ламаз дан ма дац вукху чохь. Это уже шен молличега ца дойту хиъча, цхьаъ чу валий, дог даьттина, как обычно. Уьш дара кхусса. Ну, цара оцу меттехь и тафсир придумать до цара. И молиться, читайте молитву, молитесь, аьлла ду цигахь яздина. Цара цунах и ламаз до цара. А и маца дан деза, хан мичахь ю, маса ракаӀат ду, вахтахь веза, лаьтта кхета веза, сальто ян еза, двоечка васте еза, там боковой тух беза. Аьлла хаьттича, иза уже суннатехь ду иза, пайхамарс дополнить дина Магомедова воле. Иштта дӀадерзош нах нисло церан цхьацца долу хӀума. Ю, иштта цо суна дина. Всё, и цо, что хезира? Ахь соьга цу чохь ламаз дош дац бахаре, ахь соьга ас хьайн ламаз дош гайтча, дӀавоьдуш ву-кх уже, представь, нахана гарза волуш, сех бала боллеш. Ас хьайн ламаз дош гайтча, ахь соьга инструкци гайта бо, ахь суна цхьа ламаз дош ца гайтина, ахь салават бар, бар, цунах бакъо Ӏелла вайн ламаза аьлча. ХӀин гой хьо, хӀинца перевод дийча. Ва и хӀу перевод дича, ламазах ламаз хила ца деза. Ахь бисмал мулучу маттахь доьшу боху, Ӏарбу маттахь доьшу боху. Эццахь хьайга мулучу маттахь, тӀаккха иза салават Ӏад хӀунда ца до, Ӏуьйранна дӀахӀоьттича, кхесан, ас ният до, шен ракат Ӏуьйра салават дан ца олу, ца олу. Ма тӀаккха Ӏад дитахьара, чохь дерг а тӀаккха боху ас. Салат еш ма вац, вац, Ӏуьйранна шайна а приход хетта гина. Дог деттера, Халиф, приход ца кхеттера, дог деттера волу. Деттера. Деттера аьлла ма ду. Цхьа истерический смех хуьлу-кх цуьнан цигахь. Олий, цхьа, уже истерик ма и. Кхин шен вогӀу меттиг йоций хиъча долу, ладугӀуш нах ма боху, месяцами, годами лергаш цугдина. Это. ХӀара цхьа дин дуьйцуш ву, я хӀокхо шега цхьа дин дуьйцур ду моьттуш Ӏаш, цхьа миска ма вуй, кхуьнга ла а доьгӀуш Ӏийна. ХӀокхуьнга личко хаттарш кхоьуьйтуш. Аравахча, муьлхха дог чу баккха безий, муьлхха арабаккха безий, муьлххачу агӀор верза везий, муьлххачу агӀор дӀавижа везий бохуш. Ша дерг хеттарш деш Ӏаш ма бу кхаьрга, хӀорш цхьа бакъал цхьа дин дуьйцуш бу моьттуш. Я и дуьйцучий шайга дуьйцур ду моьттуш. Кхара дуьйцуш ма дац иза чохь. ХӀинца аса и чохь аьллачун цо боху ца хезара. И накъост ву лахахь хоьттуш, и муьлха аяташ ду юха ала йиш йий бохуш. Чохь ладугӀуш верг вац. И ву-кх и аяташ дӀаверзош, представь, до я. А нах чу а болу, шаьш доьшур ма ду. Ца ахь и дан а дац аьлча, хьо рассмешить дурачка выставить веш вара цара. Юха ахь и дӀадоьхкучу хенахь, и намаз хӀунда олу аьлла тупик загнать йича, тӀаккха эцу меттигахь кера ялийра церан оцу нехан санна чӀогӀа. Аз кхин цигахь цхьа а хӀума дац, Аллахо аьлла долу салаватах, хьан аьлла цунах ламаз мега, пайхамаре а йиш яц, хийца, цхьанне а йиш, Аллахьан дош ма дуй, аят дуй, чу чохь а, цунах ламаз, и чохь дала Ӏари, чу чохь хир ма, и нийса ма дара и тӀаккха. Салават ду цу чохь, и мальба, доӀа ду и. Молиться, мольба. Это, цхьа ши куьг ца ойуш, цхьа позу ца хуьттуш ма дала доӀа. Вайн хаа ма хаьий. А намаз — это религиозный обряд. Это, хьо каждый шен-шен хен повторять еш. И ца йича, полный, и ша хӀу цепочка юхуш йолуш. А тем более фарза ду. И цара суннат ду аьлла, Ӏад дитина Ӏари гой хьуна, церан проблема хир яцара, Аллахо тӀедина фарз ду. Пайхамаро деш, собар, алле, 29-й, пайхамаро шен деши йоӀан деш хилла олу ас, и дой, аш ца до. Суннат шайн лаахь до, ца лаахь ца до олу, ламаз тӀаккха иштта Ӏад дитта деза, деши йоӀан ца дар санна. Это, иштта долу де бераца вуьйш хилла пайхамаров. Шу дуьйшу, иштта ца дуьйшу. Шайн вешин зуда ялайо, иштта ца ялайо. ХӀокху ламаз Ӏад дита. Суннат. Ма фарз ду, дика ду, та фарз долахь, Къуръан чохь Ӏагайтал дан ма дац. Дела возлур дац, цхьана аятехь дац, представь дайш. Ду до, нехан зуда караеш, цунна хӀун дан дезий, и бераш царна развод муха е езий, и хӀума и цхьа денош дола а дала, уточнять деш, представь, Аллах вахе, воллуш ву. А хьо дуьйна жоьжахати ялсамане къасталуш долу ламазах лаьцна дош дац. Маса дан дезий, мича верза везий, маса аса охьатаӀа, аса вообще инструкция йийца а ца юьйцу. Просто слова такого нету. Представь, дайш, мел буял лаханут дина кхара вай. Ас сайн нениг аьлла, чу чохь, ас вон бе, вон, хасим саз элар, ма иза бела, чохь дац, царна хьална доцу, бесполезно дон. Сай, шай дерг кегина. Чу чохь да, хила ас хьуна, хьадоьхьа дийр дара хаза, чу чохь а гайтахь дийр ду. Со хӀинца хьайо, вай я бу дешан нах, дӀа ма, нан боза, эран ма лела цига. Ма иза бела, нах дац цунна. ТӀаккха хӀинца и дан ца дезаш, шу дера ца хилла-кх боху, дера ца, дан дезаш хиллехь, хотя бы цу дин тӀе тойжуш, чу чохь каро дезаш ма дара и база. Вообще Ӏарбой дош дац и боху. Зороастр персаш тӀаккха шаьш дӀайогӀанчул цхьа хьале хьан аз компот ю база гуллин дерьмо. Библи чуьра, Тори чуьра, массо а Ӏуьрг Зороастр ша компот дина, дин ду шуна, охьадина, 924 год, аса обратно. 1400 лет Коран. Мичахь ду гайтиш цхьа Коран? 500 лет, ша долу аят тӀехь долуш цхьа Коран гайтиш? Дам, иза ма дац, ша долу сура аят чохь долуш цхьа Коран дац, 100 лет тал сов хан йолуш, представь дайш. Я туьйранаш юьйцуш, нахана гарзанаш юьйцуш, юьйлале лелаш, йо бала болуш. Буьйса дика йойла массеран, маршалла ду массаьрга. Халиф, цхьа хаттар дара, и 4:24 Сахих Муслим ду и, Сахих Бухари ду и, миччахь ду и? ЦӀе хӀун ю цуьнан? И аят ду. Аят ду и уггар чӀогӀа толкователш иза дина ду и, и Муслим вуй, цо, Тирмизи, Ан-Насаис подтвердить дина ду уьш. Не то, что и аят тафсир хилар. ТӀаьхьарий и уггар чӀогӀа, и шатулш берш бац, бусалба нах. Цара да, иза хӀара яц, Ӏавтасехь, мичахь доьссина. ТӀетойжина бу-кх и буса да, иза Ӏавтасехь доьссина ду и, цигахь иза аят царний хӀара, жӀаьле болх бина пайхамаро, цуьнга гонда болчаьрца, не, зударшна. Цо хоьттарг сура 4, аят 24, Къуръан тӀерниг ду иза. Ду, ду, Бухари, Сахих Муслим ала деза, Сахих Бухари ала деза. Сура 4, аят 24. Не, это просто толкованиеш бу моьттина. Иза хьажа, цу чохь толковательш бу, Эльмир Кулиев ву, унитаз чу гӀоттинарг, бусалба нах. Шайн перевод дина, бусалба дин. ХӀара вообще кхин перевод дина дац шуна, да полный Коран перевод. Эльмир Кулиев, ФСБшник, татар сделал. Юха до типографияшкахь цо йина переводаш царна, штамповать дина, КамАЗами, тоннами тӀе а дуьтуш, через Дагестан хьан чу тоьхна ду вайна. Цул хьалхойгахь переводчикаш къоранаш дан а дац шуна, и балаболить деш, молланаш и чохь бай. Уьш тӀехь цхьа Ӏарбе хӀумаш язйина, шаршош юкъахкина, цхьацца нехан чохь хӀума шуна тӀехь хӀуй хууш, цхьа а вац шуна вай цу хенахь. Кхец Къуръан чохь ду-кх и, дуй? Ду, ду, и ду-кх самый опасный. Сура 4, аят 24, Къуръан чохь юкъахь ду, а потом уже и тафсир уьш, потом уже Бухарис, мичахь доьссина, хӀун ду, мел ду, Не, Муслим. ХӀара цун приложение гайта еза, шена атта ду, и чу ваьлла, уьш муха кегадо. Ну, цун тафсир хӀума. Хьайна хаза хетарг харжа, ши хӀуна тафсир дуй? Халиф. Хьайна луъ. А хӀинца юьйцуш йолу запись юьйцуш дацара шу, цхьа хӀума дуьйцуш дара-кх шу, ас и аьллера цо. И мичахь ю хьан и запись, хьажа мегаш, и мичахь ю хьан? И тхо кхана чу юьллур ву, и тховса къахка, кхана молланаш бохур бац, тховса къахка. Тховса чу ца бартал ю. Хьажал, хьо чу а яздича хӀара ю хьуна, чӀогӀа дика приложение ю хьуна, хӀара. Четвёртый сура, 24-й аят язйо, хӀара шен оригинал ду. Валбалай, валбалай. والمحصنات من النساء. Иштта, дог хьоста, иштта, цо иза ду, хӀара цу Ӏарбой маттахь ду, уггар священный язык. Мича меттехь ду, да, ала, объясни ему, муьлхачу меттехь. Где искать? Google чу просто 4.24 дӀаяздича, приложение хьайн луъучун чу вала хьо цига. Ну, со итт чу волу, хӀинца гойтур ю хьуна юха а ваьлла, хьажа. Ас и хӀунда хоьттуш ду, хаьий хьуна, Халиф, хӀинца, например, со къовса волу велла, со сийсара къуьйсуш вара цхьаннеца. Цара олу кхин соьга, миччахь ду и олий, дуй? Ас хӀинца точно Собар, собар де, собар де. Ас хӀинца Сахих Муслим, Сахих Бухари олий, ду. Хьажал. Хьажал, ас итт чу йо, итт хьуна, хӀинца ша ма яра, оп, аьлла. Ас положение, вай группе, ва, письменный чат. Сийсара вара со цхьаннеца. Ас уже сийсара цхьаъ уже сомненешка ваьккхина, почти все ваьккхина цхьаъ уже. Так что со болх беш ву шуна. И нах бац, вай адам дац. И цхьа любой цхьа мотт хууш верг вуй, еша а язъе цхьана маттахь. Цо чу а ваьлла, хӀара дерьмо цхьаммо йийца а ца веш, ша ешчарна момента море тӀаьхьакхуьур ма ву, хӀара лартӀахь хӀума доцу, тӀаьхьа де ма ду чу ван дерг. Ас и чу а кхоьссина. Ас селхана и сайга дийча цецваьлла, вашийн Ӏилмаш хууш ма дац бохуш, ас и сайга дийча цецваьлла, цхьаъ хьуна ган везара и. Хьуна мичара хууш ду уьш бохуш ду. Цецваьлла. Вай ца хаьа де, вай мичара хуур ду? Вай суна хиъ дац Ӏилмаш, хьалха суна хиъ дац Ӏилмаш, дера хиъ дац, хӀинца Ӏилмаш хиъчул тӀаьхьа. Со бакъдолуш сомненеш, массо гӀенахь яра эца хӀума дуй. Суна самый ца деза хӀума ду, хӀун дара эца сомненеш йолуш, всю жизнь дац. Ял, и поза юй, и на колени хӀоьттина. И поза суна цкъа а йийзина яц, и поза. Цхьа декъаза положение хетар да, цхьа хьалха хуьлура-кх вай цхьа кегий долчарна, цхьа кинош хуьлура-кх, цхьа цаьрга хьалха, цхьа на четвереньках тӀе а водура, юхара воду, юха назад водура, и на четвереньках. Изза поза ю-кх и. На колени хӀиттар дуй. Суна цкъа а дийзина дацара и хӀума дуй. Цундела сан сомненеш массо гӀенахь яра эца хӀума дуй. Рабби поза ма йий, на самом деле, до лайш, хӀинца тахана ара вацара, Чингисхан вац, цо хӀокху русский Иван вац, цер вац, и ша, и говр, шо говр вард, деши охьадуьллуш хилла цо цуьнга, шо говр вард, юрт, деши дети, иза шега хьадоуьйтуш хилла, и ша тухуш йолу, и шалаш яц шайн передвижной станция, и шен дӀахо садоӀуш йолу. Цу чу такхуьй на коленях чу воуьйтуш хилла цо, и ара волчунна тӀехьа, и волчу агӀор ерзош ца волу, юха ша чу ма вара, задом, назад йоккхуьйтуш хилла. Вот, вот, и боху ас. И ду-кх ас бохург. ТӀаккха то египтянаш, церан фараонаш буй, цара и поклонаш яйтина шайн. Цигара хьалаьцна ма ду хӀара, хӀокху дебилашна ду, хӀара мичара даьлла ду мотт. Это цхьа Аллахьан охьатеӀаш бу бохуш, вукхо ша типа, цхьа хӀокхунна хӀара кхера хьалаваьлларг вац, Музаммал. Цо, короче, хӀара нах гой шуна олий, кефираш буй, цаьрга хӀорш иштта шена охьатеӀаш, шена муьтӀахь берш бу, и ма ду кхо царна дӀагайтина. ХӀорш, хӀара ша шен лайш ю, кхара ша бохург дийр ду. Это лай первый бусалба дин тӀелаьцнарг аьлча, нийсар дика кочадоьллинарг, ши раб ву. ХӀара вообще маьрша стаг ву, тӀелоцур йолуш дерьмо яц. Хадишт яц, цо велла ву пайхамаран ши лай. Ша шиъ бусалба ву аьлла, ша балабол бала яьлла нахана йолаелла, бусалба дин тӀе ша пайхамар ву ала бохуш. ХӀокху хадиш велла ву цунна ши лай бусалба дин уже тӀе а эцна, полный кечвина. ХӀара шиъ дӀавеш мо соцур вари те яра. Ас селхана шига хабар дийца цхьаъ валийнера цо суна. 10 шарахь Ӏарбочохь деша а деш, Ӏарбо мотт хууш ву бахара цо ша. И ма дика хир вара кху чохь дӀасатоха. Ас ладогӀалахь, хабар дуьйцуш ду тхо, ас цунна тӀаккха до и далий, Сахих Муслим, 29:56, признаки судного дня. Мел цӀа гайза дийгӀа хьуна цо и признаться деш. В итоге конкретно ответ ца дели. ТӀаккха вукхо и ас и къовсаниг вац со, ас и сехьа воккхуш верг. Цо бах и дӀаваханчул тӀаьхьа. Валлахь, ахь и хӀумаш суна хьуна хай хацар бо. Ахь чӀогӀа затрудненный положение хӀоттийна, шийна цунна массо а ма хаа моьттура, 10 шарахь Ӏарбо деша а деш, ша цхьа святой таг хеташ вара. Цунна эцу хӀуманна дош дала ма ца хии бохуш. Короче, ответ дала ца делира цо сан в итоге, и аят ду, и цунна ответ делча полный, концепция вон ма ю, цунна ответ да, да, цунна ответ да, твоё дело рабское молчать ду, слушать и бусалба дин, логика тӀе тийша, хьоьца хеттар. Гинил, иш кхераме хеттарш да, ца мега аравала, мега бунчур бохуш. Это хьоьга хеттарш дойтуш ХӀунда ца далдо? И аят хӀунда ца далдо? Иза ма ю дика козыр ма ю. Прямо явно это. Ас боху, ахь хӀинца представить ве, бохка а бохуш, бай а бойуш, насиловать беш, лелош болу лайш бац, цара цу динера хӀума вопрос лур ду аьлла хета хьуна цаьрга. Дац де, да, хӀокху боху ас, хӀара признаки судного дня боху, ас кӀант къан валле, а дуьне духур ду аьлла кхе цо, пророко, церий. Эццахь боху, козырь ма ю и церан, вообще шах и мат ма ю и царна. Уже 1400 лет даьлла, доьхна ма дац цара. Ала ма дац и церан. Пайхамар ву, цхьа а хӀума ца аьлла, по факту, вообще пайхамар ма вац, кхаьрвина цунах пайхамар, посланник ву, иза вуй, почтальон вуй. ХӀо кхаьрвина цунах пайхамар, хӀо хьажа тахана ас именно цу хьокъехь. ХӀара балабол яц, га а гина, ас хӀинца видео гойту шуна. Со и хьадис дагадахара суна, пайхамар, жуьгташ хьакхайкхина, иштта хьо пайхамар ву боху, будущий хенахь ца хаьа шена, никъ а, Халиф, юкъа, хьадеш юкъа далахь, ахь и видео гайтли, цхьа хаттар дара соьга. И мотт хӀу вара, деша хууш ца хилча, язда хууш ца хилча, в каком виде он эти аяты принимал, цунна муха хаьаш хилла иш, цо доьсна бохучу хенахь? Каким образом принимать деш хилла цо иш от Аллаха? Хо цунна, ала, Жабраило флешка дуллуш хилар ду-кх цунна тӀе яа, перекачать, суна цкъа а кхин хӀума мичара оьцу. Кхин цхьа а вариант, суна ца еша, язъя цо, читай бохуш, дӀа тӀе Не, шаьш вопросом задаваться хӀунда ца до, деша хууш воцу, язда хууш воцу стагана иш муха дуьсуш ду, в каком виде? Письменном виде, устном виде, иш муха дуьсуш хилла цунна? Вот это вопрос. И хӀунда ца гӀотту цара? Ин цхьа кхайла, со хьадис лахочу, суна мел аьлча карина, гойту сар балаболас яц, хӀо просто хӀу боху. ХӀорш кефиршан тӀе ма тойжу, хӀорш дин бакъдеш, да, именно просто хӀу дуьйцуш боху иш. ЦРУ подтвердили, что исламские пророчества сбываются. Пророк Мухаммад, мир ему, предсказал, что мы будем соревноваться в строительстве высочайших зданий, как в Нью-Йорке и Дубае. Он сказал, что люди будут общаться на расстоянии, как по телефонам. Он предсказал, что мы будем летать на больших металлических птицах, самолетах, 14 веков назад. Он сказал, что музыка будет повсюду, и ее нельзя будет избежать. Он предсказал, что люди будут носить одежду, но оставаться раздетыми, как на пляжах Америки. Он говорил, что знания исчезнут, а невежество распространится. Ложь быстро разлетается в соцсетях, и, несмотря на интернет, люди глупеют. Он также предсказал рост числа землетрясений, что мы и наблюдаем сейчас. Это не просто догадки. Это предсказания неграмотного человека из пустыни 14 веков назад, и они идеально описывают современное общество. То, что я рассказал, это лишь малая часть пророчеств. Их десятки. Как вы можете до сих пор не осознавать, что ислам — единственная истинная религия? Вай, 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 ша вай, Ӏовдал вай. Бах, цо бах, ша, Собар де, собар де, хӀинца вай хӀара перевод дина, гор ша беш, любой пайхамар во шайн цхьана олуш хези, пайхамар во иштта будущее предсказать дина, сразу дӀавала палцевичо, Аллах балабол любого ала мегар ду шуна иштта. Я Аллах ю балабол, я пайхамар ю, я хӀара цунах и пайхамар вина во, хӀара бусалба дин хьадеанаш бу шуна, хӀокху ладогӀа хӀинца. Ибн Касир во хӀу бохуш, аяташ ду шуна уьш, сура 27, Муравьи, 61-й аят ду шуна, сура «Семь ограды», аят 188 ду шуна, цигахь ю кхин, цу чохь кхин аяташ ду шуна, тафсираш ду шуна. ХӀокхунна хӀума хаа йиш яц хӀокху ду шуна пайхамаре. Пайхамариг Аллахо хӀу ала боху, Ибн Касир ва толкователь. Всевышний Аллах повелевает своему посланнику сообщить всем творениям, что никто обитателей небес и земли не знает сокровенного, кроме Аллаха. Кроме Аллаха категорически исключение. Вообще цхьана пайхамарин цхьа хӀума хууш дац шуна, цхьанний маликан хууш дац шуна, цхьанний ца хаьа шуна. На небесах болчарна, на земле болчарна цкъа сокровенно хиъна дац. То есть никто абсолютно не знает этого, кроме Аллаха. Единственного нет у него сотоварища. Как он ещё сказал, валбалай, балбалай, у него ключи к сокровенному, и о них знает только он. Видите? Шестая сура, 59-я, также, валбалай, балбалай, воистину, только Аллах обладает знанием о часе. Видите, что тӀаьхьара зама, хӀокхаьрца олу пайхамарс тӀаьхьара зама. Представь, даже Аллахе аяташ искажать деш бу шуна нах. ХӀорш ду шуна хӀокху дӀагайташ ворта. ХӀокху слова Аллаха. И не знают они никогда, и не знают они, когда будут воскрешены. То есть творения, живущие на небесах и на земле, не знают точное время наступления часа. ЛадугӀийша, хӀокху тӀаккха хӀара шу хӀу пайхамарс хӀу аьлла? Кхузахь кхидӀа а ду шуна уьш. ХӀокху хьовсийша, Эльмир Кулиев, скажи, я не властен принести себе пользу или причинить себе вред, если того не пожелает Аллах. Если бы я знал, пайхамар вар, къамел деш верг, хӀокху будущее предсказать дина боху. Если бы я знал сокровенное, то приумножил бы для себя добро, боху, пайхамар ву шуна луьйш вар. И зло не коснулось бы меня, боху. Кхетий шу, шена ца хаьа боху пайхамар ву, шех хӀу хир ду. Однако я всего лишь предостерегающий увещеватель и добрый вестник для верующих людей. Кхийтарий шу? Ша просто шуьга дин дӀахьоьхуш ву боху, но шена никъад ца хаьа боху пайхамар ву, будущее лаьцна, цхьана хӀуманах лаьцна. Аяташ ду шуна уьш. Шайга пайхамаро предсказать дина будущее олушехь, и аяташ меркӀел тоха, хӀинца ахьа дан ваша, я пайхамар ву ала балабол, я Аллах ву ала, я дин переводчик, и Ибн Касир, и ша болу, короче, одно из трёх царах цхьаъ балабол, хӀунда аьлча балаболийта деш лелаш ма бу уьш. Халиф. Одно из противоречий юкъе. Халиф, достоверный сахих долуш хьадис ду, по-моему, даже масийтта ду моьтту суна. Тминное масло, масло тминное, мёд, лекарство от всех болезней бохуш дуьйцуш. Ой, чӀогӀа пайхамарс, чӀогӀа рекламаш тухуш ву. Вот, ну, хилла, вот хадис долуш прям достоверно, чӀогӀа святой хӀума ду-кх иза, священный. Магомед ша 63 шарахь бен ваьхна ма вац. Иза могуш воцуш хилла, вожа а ваьжна, он лежал, и потом он умер. А цунна гӀовгӀа ца дина цо, от всех болезней. Иза-м отравить винера, и шен семь финик хьажа вайна, хьалоцур вара. Ну, цунна и гӀовгӀа ца дина цо, оцу тмино, оцу мозо, кровопусканис. Ну, цо ала ма аьлла, иштта от всех болезней, кроме смерти, ма аьлла цо. Ну, иштта коьрта тӀулг тӀе копьё кхеттавелла ма вац иза. Могуш воцуш хилла, он там же описывается, он болел, заболевание было. Меттахь жима Ӏилла а Ӏилла, потом отлетел. Ӏайшатиг дӀаваккхийтина вара цуьнан дас. Короче, он умер из-за яда, ваша. Яд ма ю цо, мел, ну, вай дуьйцург хьо, теория заговора яц собар дела, француз. Вай дуьйцург именно динехь йолу и противоречие ю. Дино и цомгуш хилла, вежа а, вожа а вежа, цхьа жима Ӏилла а Ӏиллина, юха дӀаваьлла боху. И в то же время дино от всех болезней ю боху, там, финики, мозги, кровопускание, тминный. 60, собар де, собар де, француз, собар де, собар де, француз, собар де. Хуй, 63 года даже цу хенахь гораздо дольше жили люди всё-таки, тем более цуьнан положение. Зударий, рабыш, наложниц, шайга, шайла условия уьш, Ӏийна ма ву иза. Да, и до, ваша, до еврейко отравить вина велла вац и пайхамар. Ну, противояд дӀайоккхуш финик ю аьлла ма дуй. Старости велла ма вац и до, яам ю еврейко, яла, яла. от этого велла ма ву. ХӀара привод бохуш момент яц. ХӀокхунга иштта, короче, нахе дуьйцуш вара шен кӀант ца хаьа бохуш. И будущий ца хаьа бохуш. ХӀокхара пайхамар цхьа будущий йийцина, дуьне маца догӀур ду аьлла бохуш, дебил шу юьлла лелаш ма еш. О, чохь цхьа меттиг йохун. Событие, мича, дӀахӀоьттинера со. Бариг шен, бариг дагахь дерг дуьйцуш лелла. Халиф, а хьалха ша ца резко. Это зачитаю, хӀокху язйина ду. Пророк Мухаммад умер после тяжёлой болезни. Он начал болеть в последние 10 дней месяца Сафар. Пророк Мухаммад почувствовал сильную боль в то время, когда находился в доме одной из своих жён Маймуны. Когда боли усилились, он пошёл в дом Аиши. Аиша савина он отравить, скорее всего. Эла, в любом случае, Абу Бакр Сиддикъ, Абу Бакр Сиддикъ цу сговорехь ву, хӀунда аьлча хӀокхо 100% цо, и цо йоӀана дага ца деана, и цо ала аьлларг аьлла цо. Иштта хьайга карахь велла ала, иштта со хӀоттаве бара ала шен меттахь. Проброс яйтина цо цуьнга, ма дарра. Стопроцентно. Халиф, та и Жабраил, первым халифом должен стать Абу Бакр Сиддикъ, да, аьлла шига, аьлла, представь, да. Менаш дакъа жин шеш. Хезий хьуна, Халиф, и ахь дуьйцуш долу иза, Жабраил малик цунна иза аят дахьаш догӀуш, кхечарна гуш хилла дац и цунна абай? Кхин цхьанна а къостанга гина, кхуьнан царна дерзан дижина волуш, кхин гина цхьа а вац. Не, хӀокхо дӀадерзина иза, чоьш хилла кхуьнан царна верзан дижина волуш, тӀаккха. Чу йолчу, чу ваьллачунна гина, хӀокхо кхуьнан кхо ала деза а ца хиъна. Хьуна шен цхьа гирий аьлла, кхо гира аьлла, хӀокхо Жабраил вара хьуна, кхин цхьанна гина вац хьуна аьлла, кхуьнан верзан ваьлла кхуьнан цхьа уьш. Шаьшин бачи базийна дӀатаьӀа Ӏача наб кхетта вара, зеан цхьа тӀехӀоьттича. ХӀокхо Жабраил вара аьлла, дӀадерзина. Некий человек. Ас серьёзно бах, действительно, иштта цхьанна гуш хилла дац и дуй, цунна абай? Кхин цхьанна гина аьлла меттиг бац, единственно, чу веана цхьанна гина хӀокхуьнан царна дерзан олуш. ХӀокхо аьлларг ду кхин, короче. Цхьа гирий хьуна шен царна аьлла, хӀокхо гира аьлла. ТӀаккха важа а верзан ма хилли, яьрзан. Жабраил вара хьуна гина, кхин цхьанна гина вац хьуна аьлла. Цхьа лула кулар, лула кулар Жабраил аьлла хир ду хьуна цо, малик аьлла хир дац хьуна цо. И Жабраил из до того страшно ду боху, и гича, короче, стаг дог иккхина лийр вара. Ну, адми сипти, адми сипти ма далой. Пророкам бен гуш ца хилла иза, им ца хеза суна бача, адми сипти. Адми сипти далош ма дуй, может, пайхамарин бачи базе дохуш, хаза дерг дохуш хилла доху, хӀу Ӏан ца ву ма дуй. Ӏелам стаг хьо ву, Халиф, хьоьца абсолютно къийсиш яц сан. Не, просто, представь, де, кхин цигахь хӀу эр дара цо ала, верзан Ӏуьллуш стаг гина хьуна цхьа, кхин просто цхьа хӀума ала йиш яц цунна. Дера ю. Хьуна чу жин даьллера эр ду-кх цо, жин даьлла. Ваша, хьажа, со карийнарг хӀун ду интернет чохь. Мухьаммад вац, муха велла аьлла, чу яздина ас. Он скончался от осложнений синдромом Дауна, яздина. И хӀун ду? Скончался от осложнений синдромом Дауна, а? И хӀун ду? Даун хила.